mae'n o siau, mae'r penwythnos ar y gorwel, ond yn y byd rygbi Cymreig, mae'r cyfan y cychwyn fan hyn, heno ma. Croeso cynnes i'r Indigo Prem. Wsos dwytha roedd hi'n noson wlyb i ddeud y lleia am Blaena Gwent, ond fe gafon ni ornest i gadw ni ar Blaena'n seddi. Glynebwy yn croesawu y Porthwyn o lan am ddyfru. Chweched yn erbyn trydydd yn mynd ben a'i gilydd. Loi y bas fiol, mas ar y tu fas, mae'r cyfle yn dra gan y gŵr o Wernhyfed, yn ni'n mynd i weld y cais cyntaf i Ryan Davies. Mlaen maen nhw yn mynd, mlaen o hyd. Cais cos, 7 pwynt i Glynebwy. Y bas nôl tu fewn, mae yna gais, dod i lawr, Iowan, dod i lawr. Cais i lan yn ddyfru, maen nhw nôl yn y gêm. Rhaid i Glynebwy fod yn ofalus. Cais cosb arall fan hyn, ni'n gyfartal. Maynard yn llwyddiannus, mae'r Porthwyn ar y blaen. Mas yma cornel, mae Young yn mynd. Amdacl fyna. Fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Tipyn o gêm unwaith yn ragor yn fyw yn yr Indigo Prem o dan y llif o leiadau. Llan ymddyfru o drwch blewyn atha hi ac yn parhau efo'i record y ddigiro. Hynny, Aberafan sydd dal i arwain y gyngrair hefo pwyntiau llawn a Chaerdydd yn dyn ar ei sodla. Heno, mae'n sylw'n troi at 2 dîm sydd angen buddugoliaeth i ddringo o odrau'r tabl. Da ni'n Nghaerfyrddin wrth i'r Quins groesawu Pontypridd i'r parc ac am olygfa wrth i'r trac feicio am y gylchynu'r maes chwarae fan hyn. Y 2 dîm heno ma hefo dim ond 1 buddugoliaeth yn dilyn y 4 rownd agoriadol. Ac yn cadw cwmni mi heno ma, Nathan Brew a Lloyd Lewis. Dych chi am boys, dych chi'n o lew? Helo. Pa mor bwysig Nathan sgrisyth i lawr i fusnes ydy o bod y tîm yma'n ennill? Y 2 dîm wedi cael y dechrau gorau i'r tymor? Na, dyn nhw heb wedi cael y dechrau dyrfrydol, wrth gwrs, yn enwedig falle Pontypridd yn colli wrth diwetha unwaith eto, ond i gwybod deg i'r Quins yn ennill yn erbyn y hen elynion wrth diwetha Llanelli, felly maen nhw'n dod mewn i'r gêm yma yn llawn hyder, ond gobeithio mae'r amodau wedi aros bant, a mae'r answyd y can perffaith falle i wario gêm gyda llawn awydd i wario gêm eang. Wel, gymaru wrth dwytha, mae'n berffaith, dim ond os ti'n bwrw glaw i gymaru'n. Ond Lloyd, i ti wedi cael blwyddyn eitha cyffroes yn dan o tîm saip y bochor Cymru. Sut mae'r flwyddyn wedi bod yn jet setio rownd y byd? Ie, wrth gwrs wedi cael amser gwych yma. Mae'n anrhydedd i chwarae dros Cymru a mae'r boys i gyd yn clas a ges i amser gwych a profiadau, bythgofiadau, felly ie, amser rili dda. Sôn am y profiadau yna, Tregaron yr Eisteddfod, dwi'n synnu bod chdi cael gadael ar ôl y perfformiad yna, rapper gyrfa newydd gen ti fan hyn, lle trafoda bach o hwn i fi? Ie, oedd yn clas chyma, Maes B, oedd y crowd i gyd, tro gyntaf fi yn Maes B, y dorf i gyd yn really mwynhau. Lot o alcohol involved, ond ie, oedd yn da, oedd yn rili da, nes i rili mwynhau. Ti'n mynd y rapio yn y Steddfod nesa? Ie, yn bendant, yn bendant. Reita o'r Maes B a rapio, gan ni dechrau mynd nôl at y tabl i sgwrs efo Josh Turnbull, mae'n eiliad o sgewn ni. Neu gwneud sgwrs efo Josh, Iwan, pa mim, ti'n gael chdi yma. Ti'n iawn? Ie, diolch, ti? Ti'n dal i wenu o dysadwn, dwi'n siŵr, o curo Scarlett efo Caerdydd. Gwenu hefyd bod Caerfyrddin wedi curo Llanelli. Di'r gwen dal Nandi? Ie, oedd yn pwmwyd gwych hefyd. O'n i dan pwysau, just ar ôl ail hanner, yn gynnar yn ail hanner. Ond just falch bod ni wedi cael y fideo na yn y diwedd. Ie, so be mae'r tîm rhywun yn gweithio ar gyfer wythnos yma, achos 5 diwrnod ydi o ers gêm dwytha. Angen rei bach o ffreshen i'r tîm? Just cadw yn syml, really. Mae rhaid ni chreoli'r tirogaeth ac meddiant heno, a bydd hwnna'n bwysig i ni. O ran yr amddiffyn, ti newid yn yw agwedd yn sylweddoli falle chwaraewych yn waran erbyn hynno? Ie, just tymor ma, ni ddim yn tîm sy'n mynd am y jackals. Ni'n trio cadw pobl ar y traed, mynd am y tackles fawr yna, a just rhoi pwysau ar y tîm eraill. Gwych. Diolch Josh, pob lwc hyn yma. Diolch. Reit ta, gyrwch ni ddechrau ar y tabl na ta fel ni sôn. Fel hyn mae'r Indigo Prem yn edrych ar gychwyn y penwythnos Aberafan sydd ar y brig efo pwyntiau llawn ar hyn o bryd o'i 5 gêm. Nhw Caerdydd a Llan ymddyfru 8 pwynt tu ôl nhw efo gêm mewn llaw. Cas newydd, os chi'n cofio tymor dwytha nath orffen yn ail yn y gyngrair. Edrych yn debygol bod nhw wedi ennill y gyngrair 1 bwynt, ond drwy dal heb ennill ar ôl 2 gêm. A'r 2 dîm heno yn yr hanner isa ac yn ysu am fuddugoliaeth i gadw fyny hefo'r 4 uchaf ar gema ail gyfla yna.
Reit ta, Quins yn erbyn Llanelli, Lloyd. Maen nhw'n hyder ar ôl y gêm dwytha. Be ti'n ddisgwyl gan y Quins tro yma? Ie, fel wedys ti, mae'r dau tîm angen dod mas a rhoi perfformiad heddiw. Yn amlwg i Caerfyrddin, ennill erbyn Llanelli just ar y diwedd, bydd hwnna'n gwneud llawer i'w hyder nhw. A ie, fi'n siŵr maen nhw'n trio adeiladu arno hwnna heno yma. Ie, ac i Mark Jones, yr ffordd o'r newydd tymor yma, mae'n falch i gael y buddigoliaeth, jyst i gael y llwyddiant na peidio cael rhyw record gwael. Yn bendant, pam chi'n dechrau ennill, mae'n dechrau dod yn habit, felly mae'n rili bwysig i cael un gyntaf na, fi'n siŵr bod e'n rili falch bod e wedi, a fel wedys i adeiladu arno hwnna. Eisa, dwi'n trafod Pontypridd mewn eiliad, a mae'r prif hyfforddwr newid Gareth Wyatt am gamu fewn efo'i meicroffon, just yn benodi cael rhyw ddyrchafiad wedi camu fyny grisia yn y clwb. Gareth Wyatt, croeso. Croeso nôl i Pontypridd, sef mae'n teimlo i fod yn ôl yn y kit. Ie, teimlo'n wych, dwi'n gwir. Braidd yn sioc, ond bles iawn i bod yma. Ie, faint amser ti wedi cael efo'r tîm, ta mwyn asesu pethau, roed y stamp dir bethau? Dim ond wythnos i dwi'n gwir, mae lot o pethau dda mynd ymlaen ar hyn o bryd, ond just falle dros yr wythnosau nesaf, just pethau bach i gwella. Mae lot fawr o pethau dda, mae tîm ifanc ac ni'n edrych ymlaen y gêm heno. Ie, dwi'n bod yn dechrau gorau ran canlyniadau, mae'n un buddigoliaeth yn y bedair gyntaf. Felly, beth ti'n trio gweithio sy'n mae'r tîm am wedi ddatblygu o dan chdi? Just canolbwyntio i dweud y gwir. So mae'r scrum yn llinell yn mynd yn dda, mae lot o meddiant gyda'r tîm ar hyn o bryd, o falle just chwarae yn ardaloedd anghywir ar hyn o bryd, so mae'n bwysig yn enwedig heno rhywle fel hyn, bod ni'n chwarae yn ardal iawn ac yn cadw'r meddiant pryd mae'r byw dyn ni. Ie, yn ysgrifennu'n gweud, beth chi'n mynd i disgwyl o ddig y Quins heno? Sorry? Beth chi'n mynd i disgwyl heno yn ebyn y Quins? Siwr fod un fath o peth ni eisiau gwneud, chwarae yn ardaloedd iawn. Bydd Josh Turnbull wedi cael amddiffyn nhw yn paratoi yn dda iawn, felly bydd nhw'n anodd iawn i torri lawr. Ond mae bwysig bydd y pyr yn llithrig hefyd, so ni'n edrych i tynau bach, passes bach ac chwarae agored pryd mae yna. Matt o walw, beth mae'n golygu Pontypridd i cael asgellwr mor dda a fo yn ymuno ar y garfan? Ie, mae'n wych i dweud y gwir. Just cael ei ar y bel. Mae dau asgellwr dda iawn. Dyna ni eisiau nhw yn y gêm. Mae nhw ddim wedi bod yn y gêm digon. Ond dim just taflu'r bel nhw ar yr asgell. Ond dod nhw mewn i'r gêm mewn gwahanol ffyrdd i dweud y gwir. So, oedd e'n gwych yn y gêm diwetha. A jyst mae'n bwysig adeiladu achos mae'n rhoi y boes ifanc lot o hyder. Gareth, diolch gael am y cwmni heddi yma. A pob lwc hyn yma, a gobeithio wedi fwynhau y profiad yn ôl efo Ponty. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Felly, tri asgellwr da iawn yn ein cwmni ni heno yma. A gadwch chi edrych ar dau chwaraewr allweddol i naill dîm a'r llall. Y frwydr ymysg y ddau wythwr. Ac dyma o bo pwrpas hyn sydd y boes ar y droed flaen yn ystod y gêm. Yn sicr, y ddoi wythwr, wrth gwrs, edrych nôl tymor diwetha, nhw oedd falle yn cael fwyafrif o'r carydd fel petai, i cael ddoi tîm dros y llinell fantes, a maen nhw'n mor allweddol i'r ffordd mae'r ddoi tîm eisiau ware. Ie, ac beth am y gwrthwynebydd? Ie, mae'n bwy mawr, 6'3", 111 kilograms, mae fe'n bwy mawr, cheisio fo ar y pêl, a fel dwedodd Nathan, fel wedys ti, mae'n hanfodol i'r boys yma i gosod y platform i'r olwyr cael chwarae, felly mae rôl nhw yn hanfodol. Ie, maen nhw'n cresu fyny fan hyn bach yn agos, ni ar hyn o bryd, mae'n mynd i redeg i fewn i fi, maen nhw ddau foes yn fri gyda'r ystadegau cario, nid yn unig tîmau nhw, ond yn y gyngrair, lle maen nhw'n rhan allweddol o'r perfformiadau i tîmau nhw heno. Un arall fydd yn rhan allweddol i'w dîm oedd i Jack Wilson, maswr y Quins. Yn gynharach, gathon ni sgwrs efo fo, a dyma gynna i ddweud. Sut wyt ti, Jack? Os gefdech chi nôl i'r pen wythnos rhyw 5 diwrnod ar ôl y gêm mynd Llanelli, pa mor bwysig oedd hi bod chi'n ennill hwnna ar cyffro nid yn y funud ola? Ie, grêt i cael buddigoliaeth cyntaf ni o'r flwyddyn. Fi'n credu, ni wedi bod yn gemau tan y 20-30 munud ola. A wedyn cwmpo off bach wedyn tuag at diwedd y gemau, so fi'n credu ni... Oedd yr opposite i digwydd os diwetha, fi'n credu cico ni mlaen bach y 20 munud ola, a oedd grêt i cael y buddigoliaeth, a gobeithio cico mlaen o fan nawr. Ie, Jack, yn ôl bob tro, da gosoch chi lot fawr o hyder yn enwedig ar diwedd y gêm gan llwio'r chwarae, newid llif y chwarae. Ych chi wedi cael yr un fath o ryddid heno i wareg tactig fel ni? Fi'n credu fe'n bach yn wahanol thoswetha, achos ni'n cwrs o'r gêm. O dan eitha lot o ryddid y 10 munud ola i mynd at trial ennill y gêm.
Fi'n credu heddi, falle dechrau off bach mwy tyn a trio chwarae yr ystadegau, falle bach mwy. Ond, ie, pan fi chans i chwarae, ni'n mynd i trio chwarae fel bod ni wastad. Wel, Jack, diolch ti am y sgwrs a pob lwc hyn yma. Perffaith, diolch. Ie, bod i'n sôn i Jack yn allweddol yng nghalon curiad calon y tîm na wrth gwrs yn ymosodol. Ond chwaraewr arall fydd yn ganol y cyfan i'r gwrthwynebydd i Pontypridd fydd Nico Matwalu. Siŵr o fod un o'r chwaraewr enwoca i ymuno'r Indigo Prem ers blynyddoedd mawr. Chi dim ond yn gorau edrych ar ei CV fel chi drafod o'n y gêm a'r penwythnos agoriadol mynd Caerdydd pam do'n chydig ddyddiad ydi ymuno ar clwb. Drychwch ar yna, 42 cap dos Fiji, 10 cais a wedi chwarae i rai glybiau mwyaf Ewrop, Glasgow, Caerfaddon, Caerwysg, Racing, be arall ydych chi'n gallu deud am y chwaraewr yma sydd ar asgell i Pontypridd. Fel da esgellwr wrth yn ochr i, Brwy, pa mor dda ydi o? O, ti'n beth, so chi byth yn cael 42 o capiau dros Fiji, os ydych chi'n rhywbeth special. Mae'r boi yma yn chwaraewr celfydd iawn, yn gallu chystresu cyflymder mewn i pob symudiad fel ni'n gweld ar y foment. Ond mae'n wario gyda siwt gymaint o aeddfedrwydd a phwys, a mae'n mynd i ddod lot fawr o profiad hefyd i fewn i'r tîm Pontypridd fel nid oedd Gareth Wyatt yn gynharach. Ie, di bendant rwy'n eisiau cael Matwalu ar y bel cyn gymaint a phosib. Ond o ran y Quins, dyn ni'n mynd pegwn arall. Pwy sgen nhw i edrych allan dan o? Fi'n edrych ymlaen i gweld Alex Jeffries heno yma. Mae'n chwarae tight head. Mae'n cael lot o brofiad. Mae'n chwarae i'r dreigiau, chwarae i'r Ospreys. Mae gyda'r Scarlets ar hyn o bryd. Wedi bod gyda'r Saracens ar dechrau'r flwyddyn. Mae lot o brofiad y fe. A fel dwedais i am y wythwr, mae fe'n hanfodol i fe yn y sgrym nawr i gosod y platfform i'r olwyr, a gym cyntaf i'r Quins, felly fi'n siŵr fydd eisiau profi hynna. Ie, ac i bod pwrpas, os di pac y Quins yn cael goruchafiaeth, mae'n atal Pontypridd a gael y bel ac roed o i Matwalu yr hen ddywediad pac sy'n ennill gêm a yr olwyr sy'n penderfynu o sawl pwynt. Dyn arall fydd y gêm pwysig ydy asgellwr y Quins, Callum Evans. Ie, mae'n cael tipyn o her hyn yn erbyn Matwalu, ond ti'n beth, mae'r Callum Evans yn tipyn o gwybwyr hefyd. Mae fe'n chwarae'r corfforol, felly mae fe'n o ran ei amddiffyn, mae fe'n cryf iawn, felly mae hwnna'n mynd i cael ei testo hyn yn erbyn Matwalu, ond hefyd mae'n ffordd o gorffin bant y symudiadau, mae tipyn o cyflymder yma. Ie, 3 chais i Callum Evans bardd tymor. Chi'n gallu gweld yr estradegau ar y sgrin, chwaraewr Aberafan yn neud y dda iawn tymor yma. Felly, mae'r ddau dîm, estradegau tebyg iawn amlwg o ran y tabl, ennill un ar hyn o bryd, pen ar y bloc fel bob tro cyn bob gêm. Lloyd, pwy sy'n mynd o hon? Mae'n anodd dweud. Ie, ti'n eisiau dweud? Mae'n anodd dweud. Fi'n meddwl Pontypridd. Fi'n meddwl falle mae boys maen nhw'n cael Joseph Scrivens rhif 10, mae fe'n really esgeilus, chwaraewr really dda. Os mae fe'n troi lan heddiw a mae'r blaenwyr yn gwneud job nhw, bydd boys fel Scrivens a Matwalu fi'n meddwl yn gormod i'r Quins. Mae rhaid fi gytuno, ti'n meddwl beth, mae edrych ar papur, y tîm sydd gyda Pontypridd, gyda profiad sydd gyda nhw hefyd, a'r awydd na'r hefyd, gyda Gareth Wyatt i waru'r gymau yma. Mae'n ar y modau yn perffaith i fi, mae Pontypridd yn rhy gryf. Ie, cyn i chwarae ddod nôl allan i'r cae, mynd nôl i Matwalu os gai am bach. Dwi so, mae'n gallu chwarae fel mewnwr. Ti'n gwybod Joel Rakes yn chwarae da gan Ponty. Fysach chi'n chwarae fo fel mewnwr i sti gael fo ar y bel? O, yn sicr. Ti'n beth, o'n i'n sôn yn gynharach. Fi'n cofio nôl weld yn wario dros Glasgow, a ddim mor ddinistrol, yn wedig o gwmpas ar Logwtharo. Ti'n beth, mae'n gallu gweld pethau. Mae'n gweledigaeth gyda fe, profiad gyda fe hefyd, fel ti wedi gweud yn barod. Falle dod o'r chwaraewr arall fwy ifanc mewn i'r gêm, dangos ei phrofiad, ond yn anffodus mae'n fel asgell, ond gobeithio dewn mewn i'r gêm heno. Reit, mae Matwalu yn camu'r cae fel dyn ni'n siarad. Reit, boys, dych chi angen heglu draw i'r blwch sylwebu sy'n ben ar y cae. Felly peidiwch mynd ar y gwair iawn, peidiwch at trochi'r sgidi na. Diolch am y sgwrs, gyda'r sgwrs, hanner amser. Fel mae'r Quins yn dod i'r maes, draw ni felly at ein tîm sylwebu. English language commentary is available with Sean Holly and when Lloyd Lewis arrives, ac yn y Gymraeg, fe Nathan Brew yn ymuno efo Griff McKee. Nos da Griff. Diolch Ows. Felly, dyma ni, wythnos rhif 6 ar fi'n dechrau yma yng Nghaerfyrddin. Ond cyn y gêm, mi fydd moment o dawelwch i gofio un o arwyr clwb Cwins Caerfyrddin, Ian Jenkins. Chwaraeodd dros 200 o weithiau i'r clwb rhwng 1950 ac 1957.
Felly, dyma ni, dau dîm sy'n ysu am fuddigoliaeth. A gan i gael cipolwg ar dîm y Quins. A digon o ddylanwad o dîm arall o'r gorllewin yn dîm y Quins heno gyda 9 o'r 15 wedi bod yng nghlwm i'r Scarlets yn ystod ei gyrfa. Jeffries a Hughes a oedd yn rhan o gêm y Scarlets yn erbyn eidd Bryste mewn gêm gyfeillgar y mis Medi yn dechrau. Jeffries am y tro cyntaf yn chwarae'r Quins heno ac yna digon o brofiad yn y rheng ôl i'r Quins. Reynolds, Curry a Lewis Mullin yn y cefn. Ac yna i Ponty, 2 chwaraewr yn dechrau am y tro cyntaf i'r ymwelwyr. Barnard wedi dod ffwr o'r fainc i'r wythnos dwythaf a Daf Roti sydd wedi symud o Gastell Newydd Emlyn, ddim yn rhy bell o Cwins Caerfyrddin, ond mae o'ch heno chwarae i Ponty am y tro cyntaf yn yr Indigo Prem. A llawer o wynebau newydd i Ponty yn y cefnwyr Eleni Howells a Morgan, ond wrth gwrs digon o hen benne Stucky a Matualu ar ddwy asgell. Yn edrych yn sydyn ar y tywydd o bosib yn fwyn yma heno yng Nghaerfyrddin. Gwynt ychydig yn mynd ar draws y cae, ond dwi ddim yn meddwl bydd hynny'n neud gormod o wahaniaeth i'r ddau dîm yma heno. Y ddau dîm, un fuddigoliaeth hyd yma yn yr Indigo Prem yn ysu i gael buddigoliaeth arall ar y bwrdd. Cic gyntaf yn eitha slac gan yr ymwelwyr a fydd y Quins wrth i bodd gyda hynny. Cyfle cynnar am y lein. Felly, os ydych chi ddim yn gyfarwydd gyda yr system catapult sydd gennym ni eleni, mi fydd rhyw fath o ystadegau gwahanol o bosib yn dod i'r sgrin. Cyflymder, metrau bob munud ac yn y blaen. Felly, cadwch lygad o bosib ar y chwaraewyr. Callum Evans, Mullin, Miles a Matualu yn gwisgo y catapult heno. Ond Cwins Caerfyrddin sy'n dechrau'n sydyn gyda'r bêl yn hanner Pontypridd. Thank you. Cheers, Cows. Felly, number 1 offside, penalty advantage. Pontypridd yn cael ei cosbi yn trio mynd yn sydyn. Mae Archie Hughes ochr gamu, ond doedd y dyfarnwr ddim yn rhy bles ac yn mynd yn ôl am gigosb. Cam sefyll yn ôl y dyfarnwr. Ond dechrau da i Cwins Caerfyrddin. Ac Archie Hughes yn trio mynd yn sydyn. Mae'n edrych yn chwaraewr gyda digon o egni. A mae Nathan wedi cyrraedd. Oedd hi'n lwyb yn cyrraedd ar dros y cae, nes di lwyddo i ffindio rhyw fath o lwybr. Na, ffodus, oedd fi'n mynd rwan o'r ffordd. Oedd o'r rownd andros o bell i fynd nôl hanner amser, ond Nathan, maen nhw'n mynd am y gic yn gynnar yn y gêm yma. Dewis cywir, ti'n meddwl? Ie, fi'n credu, mae'n rhaid dechrau'r gêm bant. Felly, yn mynd am y gic yma, Jack Wilson yn cymryd i amser. Yn mynd am y gic, felly mae fyny. Mae'n hir, a mae rhwng y pist, ac yna Cwins Caerfyrddin yn dechrau gyda 3 pwynt. A Jack Wilson sydd wedi bod yn wych eleni i'r Quins yn cael 3 pwynt. First one, boys. Ie, holl bwysig bod y Quins yn adeiladu'r perfformiad. Mae'n mynd i fod y cyfleon yn dod ar draws y ca heno, yn wedig ymlith y blaenwyr Pontypridd, felly mae rhaid cymryd y pwyntiau pob tro mae'r cyfle i gael. Bale tasgu fyny allan o ddwylo Quins, ond yn dal ymlaen o drwch blewi. Hughes, please, 9. Hughes yn cymryd i amser. Make sure. A mae'n mynd No. i ddefnyddio i droed dde. I ni chipio yn uchel. I dywyllwch y nos yng Nghaerfyrddin. Dwylo bler gan Pontypridd wedi mynd ymlaen. Scrum advantage. Captain push. Harper yno'n trio cystadlu, ond y bêl yn cael ei chipio drosodd i'r cefn am Stucky. Dwylo da yn defnyddio i droed i hun. Mae hyn yn dangos be fydd y gêm heno. Lot o gicio, ma'n siŵr. Eto y bêl yn mynd yn uchel, a Archie Hughes tro yma sy'n trio eistedd yn y cefn. Y bêl yn bownsio i fyny ac i lawr.
Yes, iawn yn gamon i ddwylo. Bale styci eto tro 'ma. Ddim yn mynd i gicio, ond yn rhedeg. Tacl dda gan yr wythwr Milyn. Mae Ponty dal gyda'r Bale yng nghanol y cae. Cic arall y bydd hi. A mae hi yn rholio ac yn bownsio am y gornel bella. A tacl dda iawn gan yr asgellwr sydd yno. Ond cic gosb yn erbyn Ponty tro 'ma. Matualu yn anffodus yn mynd i ddwyn y Bale, ond yn anghyfreithon tro 'ma. Ond lot o gicio, Nathan. Ie, lot o gicio cystadleuol hefyd, ond bydd ni'n bod yn holl bwysig. A bod yn dig, mae'r pwysau sydd gyda Pontypridd falle bach yn well na'r pwysau sydd yn cael ei roi ar ôl y cic o ddi'r Quins. Felly, trod ni, Matualu yn anffodus, achos nath e'r peth iawn, bondio dros y Bale ar ôl roi y tacl mewn. Ond yn anffodus, y blaen y sgellwr dafroti dath mewn ac wedi fe ar dded y hurin. Y gic. Yn gic dda gan Wilson. Gan ystyried yr ongl anffafriol oedd ganddo fo. Edrych yn agos, Nathan. Ie, fel wedys i, gwaith dda gan Matualu, yn anffodus Roti yn dath dros y top a wedyn dabell i'r llaw. Stay there. Don't change. Safiad dda gan Use please. Quins. Maen nhw'n ceisio i gore i rolio yr olwynion ar y sgarmes yma. Mae Bale yn y cefn felly. Archie Hughes gofyn amdani. Use please 9. Work on side 1. Eto i oedran ifanc mae o'n edrych yn brofiadol iawn, yn cymryd i amser. Cyn i thaflu hi at Matualu sy'n casglu'n dda. Bron iawn yn darganfod bwlch yn amddiffyn Quins, ond tacl dda. Digon o le ar y chwith i Ponty. Ond y tro yma'n penderfynu mynd am y dynion. Ond mae'n cael ei ffasio ac am yna ddigon o le i'r olwr. Ond mae Morgan yma yn trio mynd i hun. Bron iawn i'r canolwr gael drwodd yn fanne, ond mae Ponty dal gyda'r Bale yn mynd ymlaen. Yn ennill tir ac yn defnyddio'r dwylo y mae Ponty yn hon yn edrych yn agos i fod yn uchel o bosib gan y Quins. Tybed os a fydd y TMO yn cael cipolwg ar hynny. A Matualu bron yn mynd amdani, o'n edrych yn uchel yn fanno, ond chwarae da iawn gan Ponty, ffeindio'r bwlch a Rowlands yn torri drwad. Ie, yn sicr, Bale cyflym yn dod allan, falle o ddi'r tacl fyna, Matualu yn lle cynta. Bale dod allan, a wedyn ongl berffaith gan Rowlands, jyst yn torri trwyddo fel cyllethwr trwy menyn fyna. Ond ie, wedyn ni'n gweld ailgylchu'r Bale fan hyn, a wedyn gwaith da gan y blaen wedi, ond yn anffodus, y cic falle just ddim yn digon cywir. O bosib y Bale yn disgyn i'r person anghywir, Morgan yn lle stycu, bosib se stycu di mynd yr holl ffordd. Ond Pontypridd yn dal y meddiant yn dwyn hi o'r llinell. One number please. Cariad da gan Parker. Dyfarnwr ddim yn hapus gyda'r Quins, cam sefyll. Ie, mae Pontypridd yn codi'r tempo. Mae mantra siwr o fod o fi Gareth Wyatt yw codi'r tempo a ceisio tynnu'r falle ar amddiffyn. Multiple players offside. Mae newid y ffocus ar y moment. Multiple players. Gweld pas bach bwt lle redwr cynta yn cymryd y Bale. Mae'n rhoi'r pas yma allan i'r ail redwr, felly jyst yn newid y ffocus yn bach. Ie, mae'n lot o bwysau ar y Quins yn gynnar. Ar ôl i Quins gael y 3 pwynt cyntaf yna, mae'n edrych fel bod Ponty o bosib yn mynd i fod yn chydig mwy cryf na Quins yn y 10 munud cyntaf. Maen nhw wedi bod yn gwthio Quins yn ôl efo'r game kicio a wedyn yn trio defnyddio'r dwylo. Mae wedi bod yn dechrau da iawn i Ponty. Ond sicr, ti'n meddwl beth, o'n i'n siarad gyda Gareth Wyatt yn gynharach. Mae sefydlogrwydd gyda nhw yn adran y gosod. Yr unig peth maen nhw heb i gallu falle cymryd fantais, so yw'r falle cyfleoedd sydd yn dod ei ffordd ar y foment, maen nhw'n edrych yn cywir iawn. A dyna ni, 3 pwynt ar y bwrdd o droed Cwins yn fanno. A mae Ponty wedi dod ar sgôr yn hafal. Felly, Quins am gael y gêm yn ôl
ar dir y byw yn dechrau o droed Wilson. Y tro yma mynd chydig pellach gyda'r gic. Dwylo da gan yr 8wr Miles. Leave! Cael ei dynnu lawr yn dda gan y Quins. Stop in front! Ond, di Ponty ddim am chwarae gyda'r bêl yn fama na. Yn mynd yn hir, ond techneg da gan Wilson yr oedd hi i reoli'r bêl. Ddim cystal gan Scrivens, ond mae o'n llwyddo i ddal y bêl dda ac yn gynnar iawn mae'r dyfarnwr yn galw am sgarmes symudol ac yna y bêl yn cael ei throi drosodd. Quins wedi gwneud yn arbennig yn fanno i ddwyn y bêl yn ôl. Ie, clic wahanol fel petai oedd i Wilson fanna, wneud yn anodd i Scrivens i ddal y bêl ac yn mynd yn rhoi boi bach i gomod y pwysau. Wel fan hyn, jyst falle yn lle dal y bêl yn iawn. Nath gadael y bêl, gollwng y bêl ar y llawr, a mae hwnna jyst yn rhoi pwysau yn y fe. A wedyn, unwaith eto, ni'n gweld y pwysau sydd yn dod o ddydd roi dîm, tro ni, Quins sydd yn dod ac yn enll y bêl yn ôl. Waith da gan Reynolds a Ford yma nhw i gyrraedd y bêl a'i dal hi fyny yn effeithiol. Crouch! Bind! Safle gwych felly i'r Quins. Set! I arddangos symudiad o'r maes ymarfer. Ond Ponty, waw! Dyna i chi ddechreuad gyda'r sgrym cyntaf a chic arbennig. O, ochr gamu'n dda gan Quins, Archie Hughes. Darganfod i asgellwr yna yn Richards. Yn ei cael ei daclo gan Barnard. I ddechreuad cyntaf i Ponty. Honno'n edrych yn eithaf uchel, ond dyfarnwr yn hapus. Jeffries yn ei thaflu allan i'r capten Curry. Hughes bellach nôl yng nghefn yr ardal gwrthdaro. Ochr gamu da gan Quins, ond y bêl yn tasgu ymlaen. A Ponty yn dwyn y bêl. Mae'n lot o waglet tu ôl. Llinell am ddiffyn y Quins. A Hughes yno i ysgubo y bêl. Ie, mae yn fler yn ganol cae. Mae fe, ie, ti'n beth, ond dath hwnna unwaith eto o'r falle y sgrym nerthol o'r ddi'r Quins. Nhw falle sy'n dangos, nhw sy'n cael y gorechafiaeth ymlith y blaenwyr ar y foment, yn wedig yn y sgrym. Mae hwnna'n falle bach yn surprise, achos mae Pontypridd wastad yn sôn amdano sgrym nhw fel, yn actio fel ar fel petai, a hyd yn oed yn y lein. A dyna chi eto, blaenwyr Pontypridd yn dwyn y bêl yn ôl. Ac yn cario'n dda y mae Ponty. Mantais am cam drafod i Ponty. Cario da gan Morgan. Tackle! Yn ceisio cael y bêl yn ôl i'r maswr. Mae'n mynd i hun eto y mae Scrivens. Yn ceisio darganfod pas, ond o bosib yr opsiwn gywir ddim ar gael. Defnyddio'r blaenwyr bellach y mae Ponty. Mae Stucky yn aros ar y chwith. Mae'n gofyn amdani i ffwrdd o'r sgrin, ond Quins yn dwyn hi'n ôl. A cyfle wedi methu o bosib i Ponty. Eto, ni roed i'n uchel iawn yma Wilson. Mae'n edrych fel petai hyn yn dacteg gwahanol gan y tîm cartre. Cic enfawr gan Stucky, a mae o'n rhedeg ar ôl o'i hun yn arwain i dîm ymlaen. Ac y pwysau yna sydd wedi bron iawn gorfodi Wilson i roed i allan, jyst tu allan y 22, ond am gic ac wel, oedd o'n dilyn y gic i hun hefyd yn doedd Stucky. Ond yn sicr, ti'n beth, cyc arbennig o dda gan Stucky, ond yn anffodus, dechreuodd yna unwaith eto gan cic falle wan o ddi Wilson. Maen nhw wedi dangos yn barod, pob tro maen nhw'n cico ac yn cystadlu, maen nhw'n cael y bêl nôl, yn rhoi pwysau yn anffodus. Tro ni, maen nhw'n rhoi cyfle falle i Stucky i roi'r cic enfawr mewn. Yn bendant yn arf gan Stucky i fynd â hi'n hir. O bosib, o wahanol i dacteg Jack Wilson o'i gicio yn uchel.
sgwn i pwy fydd enillwr y gêm gicio ar ddiwedd y gêm. Ar hyn o bryd, mae hi yn hafal yma yn y parc yng Nghaerfyrddin. Ond Number 1 always in yn front. anffodus i'r ymwelwyr, Obstruction. Cwins Caerfyrddin yn cael cic gosb. Shift drive, A number 1 chyfle in i front. Quins fynd fyny'r cae yma. O bosib chydig yn llac gan Ponty. Ddim yn lle gorau i ildio cic gosb ar yr ymosodiad hefyd. Ie, diffyg cywirder unwaith eto yn y lein. Mae sgarmau ystymudol nhw'n eitha pwerus pan mae fe'n dechrau mynd. Yn ffodus, ie, falle camdealltwriaeth rhwng y blaenwyr fyna'n gadael nhw lawr. Ie, ni'n gweld fan unwaith eto mynd. Fel wedys i, falle y pwysau sydd yn dod trwyddo o ddi'r blaenwyr y Quins sydd yn gwneud pethau'n anodd, ond anffodus, dwi'n beth, maen nhw'n well yn hynny. Back foot 1. Ponty yn dwy'n y bêl eto o li. Okay, just a knock on first, lads. Y gic eto gan Siom fawr i Ponty. Rivens, mae Stucky yno yn mynd am y gic i hun. Y bêl yn mynd ymlaen. Ydy o'n disgyn i chwaraewr Ponty? Ydy yma. Bydd hi'n sgrym i Cwins Caerfyrddin wedi dweud hynny. Mae'n siŵr fydd Ponty wrth i bod gyda sgrym yn y sefyllfa yma. Na ddim nhw sy'n rhoi'r bêl i mewn. Ie, na, ti'n iawn, ti'n beth. Mae bach fwy o phwyll sydd eisiau. Ni'n gweld fan hyn, Stucky yn dal y bêl. Yn lle roi cic i fewn, oedd yna cyfle i roi pas i fewn i Rowland. Yn anffodus, athro am y cic. A unwaith eto ni'n gweld fan hyn. Y gwaith arbennig o dda sydd yn cael ei wneud ar y llawr oedd i Quins, y blaenwyr y Quins, yn dod nôl ac yn ceisio atal y dydd fel petai. Digon o gefnogwyr yma yn y parc heno, ond da ni eisiau gwybod lle da chi'n gwylio'r gêm heno? Yr wythnos dwytha o gen i, wylwyr yn America. O lle da chi o gwmpas y byd, boed yn Rhuthun neu yn Seland Newydd. Da ni eisiau gwybod lle da chi'n gwylio'r gêm yma heno? Digon o wenu yn y dorf hefyd. A braf gweld nifer o bobl yma heno, ond mi fydd hi'n sgrym i Cwins Caerfyrddin, ond Ponty sydd yn edrych mwy o bygythiol gyda'r blaenwyr. Mae hon yn sgrym bwysig i Pontypridd, ceisio cael nôl falle lefel o goruchafiaeth, achos mae sgrym diwetha wnaethon nhw cael yn erbyn y Quins. Y Quins ennill yn eitha hawdd. Stationary, use it! Lot gwell gan y Quins, a'n cario'n dda o ddrwythwr Milyn. Yn cael ei daclo'n dda gan 4, leave him go. Ponty. Cystadlu yn yr ardal gwrthdaro gan Ponty eto. Mae Quins yn llwyddo i ddal gafel ar y bêl. Eto, y Quins yn rhoi tîn uchel. A mae'n gic arbennig gan y Quins. A mi oedd hi yn chwarae brwnt gan Ponty yn croesi man oedd yr asgellwr Richards ar y ffordd. Ond fi fydd hi'n gic gosb i'r Quins. Ie, ond dyna chi welliant yn y fe. Ni sôn yn barod bod yn holl bwysig bod y cic yn un cystadleuol, a be nath hwnna'n neud, i roi bach o pwysau yn y Pontypridd, yn lle falle cael fwy bach o pwyll. Maen nhw'n becso ychydig, a ni'n gweld y mewnrys yn ceisio rhedeg ar draws yr ysgellwr. Ni'n gweld fan hyn, ie, so mae'n eitha obvious fyna, ac o'na mynd yn erbyn Pontypridd. Ie, reit o flaen y dyfarnwr. Dwi'n gwybod be oedd yn mynd drwy feddwl reit yn fanno. Quins am gyfle, am y tro cyntaf yn cael meddiant pwrpasol yn 92. Ponty. Mae Ponty'n edrych fel bod nhw wedi dwy'n hit arbennig gan Ponty. Y blaenwyr eto yn nerthol gan yr ymwelwyr. Ie, dyna chi welliant. Mae'r blaenwyr Pontypridd jyst i dyn o lan fi'n credu. Mae nhw'n effro i'r her oedd i'r Quins, a mae nhw'n mor brwydrol ar y llawr, mor ddynistro pan maen nhw'n moyn hefyd. Felly mae hwnna'n mynd i bod yn elfen o'i chwarae nhw sydd yn mynd i fod yn holl bwysig os maen nhw'n moyn ennill y gêm yma heno.
Fydd hi'n sgrym I Ponty. Oedd hi'n sgrym lot gwell gan y Quins tro dwytha. O bosib yn chwilio I frwydron hon, neu ti'n meddwl yn dal chydig o egni nôl, mae'n gynnar yn y gêm I fynd amdani yn y sefyllfa yma. Wel, yn ôl bob sôn, mae cwpl o chwaraewyr newydd yn dod mewn i'r pac o'r tîm Scarlets. Mae hwnna'n mynd I roi tîm bach o cryfder a nerth iddyn nhw, felly falle bach o hyder sydd yn nhw ar y foment. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n Di ennill y sgrym cynta yn erbyn y ffen fel bethau. Felly mynd amdani, mae'n ddwy ar hugen Pontypridd, felly mae'n rhaid chi pan chi'n amddiffyn, mae'n rhaid chi amddiffyn ymysodol ar brydiau. Mae hwnna hefyd yn digwydd yn y sgrym. Wrth gwrs, a dwi'n siŵr bydd Ponty yn edrych I gipio'r bêl ma mor bell a phosib lawr y cae. Yma Stucky. We're head on head. Mark's here. Clear step to left, both of us. Yn barod I gael ei afel ar y bêl. Mae'n llaflu lawr y cae. Crouch. Bind. Y mewnwyr felly, y maswyr. Stable. Yn cymryd I amser. Y dyfarnwr hefyd. Early. Yn cymryd I amser, ond yn gynnar gan Quins. Balance. Ac y rheng blaen yn ysu fynd yn gynnar, ond yn anffodus. Free kick. They're ball. Yn anghyfreith o'n tro ond. Mae lot o gamgymeriadau sydd ddim angen cael ei gwneud yn gynnar. Ie, mae'n beth, mae'n moyn o cic dod yn mas, a di cic arbennig o dda. Mynd y sydyn. Archie Hughes. Bring him on. Yn defnyddio I egni, a mae'r gic yn arbennig yn mynd am y linell gais. Mae'r olwr yn disgyn mewn am gic ydi honno hefyd. Gêm o gicio dwi'n meddwl fydd I heno, Nathan. Ie, yn sicr, ond ti'n beth, fel ni'n sôn yn barod, mae'n rhaid bod y cic yn naill ein cystadleuol, neu yn oddi'r ca fel y cic ni, felly mae hwnna'n cic arbennig o dda gan Ronald y cefnwr. Ond mae'n mynd nôl I pwynt chi, ie, mae nhw yn ysu I cael effaith ar y gêm yn anffodus, mae hwnna'n mynd I arn yn erbyn nhw, achos mae fe, wrth gwrs, yn effeithio y lefel o disgyblaeth maen nhw'n cael ar dechrau'r gêm yma. Tafliad yn well gan Sean Jones a Quins yn cadw meddiant o'r llinell am y tro cynta a cyfle I ddangos I sgiliau pasio ond am dacl ydi honno gen Matualu ond Clear release and get back round. Mae o'n ceisio I orau gystadlu a mae'n cael I fartio nôl 10 metr arall am no release and get back ateb yn ôl siomedig am Matualu. Ie, ti'n beth, oedd y tacl yn un bendigedig, ond yn anffodus, mae rhaid I chi gadael y chwaraewr fynd a wedyn mynd nôl I fewn I ôl y bêl yn anffodus, a'n credu nath ei gadael e fynd. Oedd cyflymder y llinell amddiffynol gan Ponty'n arbennig yn fanno. Ti'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth Matualu yn gallu dod yn ei gêm ei hun achos bod o mor frwydrol gyda'i gyflymder? Yn sicr, a dyna ble mae'r profiad yn dod hefyd I fe. Falle fe yw falle y captain yn amddiffyn sydd yn dod o'r lein lan. Ond ie, mae rhaid chi bod yn amddiffyn yn ymysodol y dyddiau hyn os ydych chi moyn ennill y bêl nhw. Tafliad da gan Quins. Mae'r sgarmes symudol yn dechrau gwthio ymlaen gan y tîm cartref. Mae'n fler, dydy ddim yn brydferth gan y Quins. Maen nhw'n dal I wthio. Ball carried to ground. Y bêl ar y llawr yn ôl y dyfarnwr. Mae Archie Hughes yn ysu am y bêl. Ond methu cael ei ddwylo arni. Bron iawn yno I Quins, ond eto chydig I ffwrdd o'r marc. Ond mae'n agos i'r Quins. Ie, mae hi. Mae nhw'n brwydro am pob metr ar y foment. Ond gwaith da gan Pontypridd unwaith eto. Cadw lefel o hun yn feddiant. Felly, gan I fynd yn sydyn I Owain ar ochr y cae. Pwy ti efo Ows? Difeil y fforddio Pontypridd, Dan Godfrey. Dan, you're living it here, aren't you? Kind of that rolling more? Yes, yeah, it's very intense. Lots of errors on both sides at the moment for the first 20 minutes.
It's very wet out there, but thank goodness we held out with it then. Yeah, 3-3 on the scoreboard at the moment. I know you got a piece of paper with a pen in your pocket there. What are the notes so far? Cut out the errors, but it's very dewy out there. It's very wet underfoot, and once the ball goes on the floor, it's very difficult conditions for the boys. As a former number 8 yourself, you must be pleased with the performance of the pack so far. Stolen a few lines, stolen a couple of scrums as well. Yeah, our pack was working very, very hard for the last few weeks, and yeah, they've been going well. How important is it to get a performance in tonight, and more importantly, a win? Yes, a win first and foremost, and then if the performance comes with it. But I think to build a bit of confidence amongst the squad, a win is definitely needed. A nice little penalty there as well. Yes, yeah. Right, enjoy the game, Dan. Thank you. Ie, mae'n bwysig i ni sylweddoli hefyd o bosib. Mae'r bêl yn seimllyd allan yma. Mae'r bêl yn tasgu bob man. O bosib o'n i chydig yn rhy gas ar y chwaraewyr am drio taflu allan. Ond mae y gêm gicio a'i chloi di'n uchel gan y Quins yn gweithio dda gyda'r bêl seimllyd. Ie, yn sicr, ond ni wedi gweld yn hefyd yn barod bod pan maen nhw yn falle yn wario gêm ei a taflu'r bêl allan, maen nhw yn falle croes Llynffordd yn wedig Pontypridd, felly maen nhw'n gallu neud e. Ond falle, so nhw'n mwyn dangos eu cards yn rhy gynnal. Am ergyd oedd honno gan Ponty i ffwrdd o'r bêl hefyd. A fydd honno'n ddiddorol i weld. Y bêl wedi mynd ymlaen. Ond fydd honno'n ergyd enfawr i weld yn ôl. Os gawn ni weld ti eto. Ie, gweld fan hyn, jyst y bêl yn dros y top. Ond unwaith eto falle yn lle jyst cymryd y contact fel y tai. Mae'n edrych i roi'r bêl i ffwrdd. A wedyn ni, mae'r bêl... Mae hon yn edrych fel cerdyn i mi, Nathan. Ie, mae'r ysgwydd yn mynd sydd i just o dan ei... just dros ei ysgwydd. Check, okay. Time off. I mi, mae'n yn edrych fel ysgwydd. Potential foul play. Ar ei un o'n anffodus gan yr 8wr Joe Miles. Mae'r dyfarnwr am gael cip olwg ar hwn. Nathan, melyn y goch. The clip now, okay. I fi, mae fe'n edrych fel bydd hon yn coch yn anffodus i Miles. Mae fe'n dod mewn. Mae fe'n dod yn isel, ond wedyn yn gorffen yn fwy uchel na'r chwaraewr. It's not high, it's not, you can show, he's hit him the shoulder. Okay, so we're looking at shoulder contact here by the white number. You got the number there? No, I haven't. Okay, we'll work on that. Ddim o ongl arall arno ni. Yeah, it's 8. So we're looking at initial contact on the shoulder, aren't we? Yes. But see now, the ball isn't there, right? Ball's gone. So there's a clear bent in height. Yeah. The initial contact Mae yn uchel, mae'n edrych yn boenus. is the shoulder, but it does rise high, so I'm looking at yellow card here. There we are. Yeah. If we can confirm that number, that'd be great. Can you check his number 8? He's got tape round the top of his knees. I can't see his number. It looks like 8. Can you just have a look what 8 is? They're having a look, so you can give me a number now. Tackler's bent away. Ie, mae fe'n bach yn ffodus fyna i fi, achos nath ei gorffen yn uchel. Nath ysgwydd e bwrw, just o dan ei un... So number 8, yeah? Just confirming number 8, Wayne? Yeah, it is 8, yeah. Okay, yeah. Number 8. Cadarnhaen ar rhif 8. Okay, fellas, let's clear the pitch, please. Dyfarnwr yn gofyn am chydig o drefn. Be fydd hi? Captain in number 8, please. Thank you. Number 8. Okay, we reviewed the footage. The tackle does start on the shoulder, but it does ride high, which we can mitigate it down from a red to a yellow, okay? Cerdyn melyn felly i Joe Miles o bosib yn ffodus mae'n rhaid dweud. Ie, yn sicr, mae rai chi ystyried hefyd, oedd y bêl ddim gyda fe pan nath yr ergyd i fewn, felly... Ie, bach yn ffodus i fi, pan ych chi'n edrych ar y cyfarwyddiadau y gêm, mae'n gweud, os mae unrhyw fath o contact fel bethau i'r ffen, dylse fe fod yn cerdyn goch, ond... Mae'n bwysig i bwysleisio bod Sean Jones yn iawn, y chwaraewr o ddar. Yr ochr anghywir o'r dacl yna gan
Miles, ond am gyfle di hwn I Quins. Mae Ponty wedi bod o bosib y tîm cryfa heno, ond Quins gyda 15, Ponty gyda 40 cyfle yma I Quins I geisio rhoi chydig mwy o bwysau ar Ponty. Ie, sicr, a ti'n beth, mae'r ddoi tîm falle yn gadael eu hunain lawn gyda diffyg disgyblaeth ar y adegau anghywir a'n anffodus fyna I Pontypridd. Ti'n beth, oedd cyfle nhw'n cael y bel nôl fyna, ond wrth gwrs athau mewn gyda'r tacl hynny. Felly cyfle fan hyn I Jack Wilson I ychwanegu at 3 pwynt sydd gyda fe. Jack Wilson yn gwneud I wallt, yn llyfu I wefusau. Mae o'n hoffi'r ongl yma o gic. No. 22. Ond y tro yma yn methu. O bosib. No, it's 22. Fe mae I oedd hwnna yn meddwl I fod wrth I fod gyda'r ongl yna, ond na'n ffodus yn methu i'r tîm cartref, ond dal yn gyfle eiraidd i'r Quins o fan hyn. Ti'n meddwl hwnna'n gic ddylse fod I gael? Ie, yn sicr, chi'n gallu gweld gyda'i wyneb yn rwystredig iawn, a siomedig iawn gyda'r cic ni. Oedd yna siwr bod yn 3 pwynt eitha hawdd I cicwr fel fe. A Ponty'n gwneud yn dda. I'w chipio i'r holl ffordd lawr y cae a cic rhyfedd iawn gan yr olwr Ford. A Ponty'n I chael I a ni chipio I nôl at Ford. Does dim llawer o drefn i'r gêm yma, ond mae'r gic yno'n gic wych. Mae'n bwysau ar Matawalu. Yn galw y marc yn fan hyn, a mae o'n mynd yn syth yn ochr gamu. Yn ceisio I ore I fynd drwy'r blaenwyr. A mae Ponty'n dod allan pêl-droed arbennig ac yn I fficio I fyny. Y blaen a sgellwr yn arbennig gyda'r sgiliau ar y llawr yn fanno, ond y dyfarnwr yn mynd nôl am sgiliau gan Daf Roti. Ie, sgiliau arbendigedig fyna. Dechreuodd gyda Matawalu. Galw'r marc a wedyn yn ceisio chwistrellu cyflymder mewn i'ch symudiad. Ni'n gweld fan hyn, ti'n beth, fyna, professional foul fyna I fi, achos nath ddim mynd yn ôl 10 medr, ac mae hwnna falle yn atal Matawalu I dechrau cynyddu rhywfaint o cyflymder mewn i'w gemau. Matawalu gyda'i brofiad yn ceisio mynd yn sydyn yn fanna. Ydy'r bêl dal I mewn, oedd hi'n edrych fel cyfle eiraidd I gadw I mewn. Waw. Evans yn ceisio I ore glas, oedd hi'n edrych fel oedd hi bron iawn o drwch blewyn yn mynd I aros mewn, sgwn I. Os oedd hi bron allan. Ie, tipyn o ymdrech fyna, oedd hi Evans. Oedd wedi dangos tymor yma bod yn tipyn o chwaraewr yn dweud. Dipyn o chwaraewr. A mae o'n gwynebu Matawalu heno yn sicr yn frwydr I gadw llygad allan arno. Ond Ponty un blaenwr I ffwrdd o'r cae. Dal yn gwthio ymlaen. Mantais I Ponty, Jeffries ar ochr anghywir yn ogystal a Mathias. Cyfle I Ponty yn defnyddio'r dwylo ochr gamu y maer maswr. One entry. Yn dal I wthio, mae Parker, capten Ponty. Y bêl yn dod allan, dwylo da Matawalu. Tackle gryf gan Wilson y tro yno. Ond mae Reiks yn ceisio cadw'r tempo yn uchel yma. Bron iawn yn darganfod bwlch. Scrivens ond. Dyfarnwr yn mynd â hi nôl, cam sefyll. Ond mae'r pwysau'n cynyddu gan Ponty ac I feddwl bod ganddyn nhw gerdyn melyn. Fysa ti byth yn dyfalu hynna? Na, sicr, ti'n mwyn beth. Maen nhw'n wara gyda llawn bwriad, really. Llawn awch I ceisio croesi llun i'r ffantes yna. Cymryd y gêm at y Quins. Gobeithio yna iddyn nhw yn wedig gyda'r ffaith bod ni'n chwaraewr I lawr. Bod holl bwysau yma yn dechrau 2 pwynt. Ni wedi sôn yn barod yn fan o'r arf sydd gyda nhw, ysgarmau symudol, pa mor nerth mae hon yn gallu bod. Yn gosod y llwyfan wedyn ni i'r olwyr peryglus sydd gyda nhw. Cyfle eiraidd I Ponty.
Mae'n gyfartal ar hyn o bryd. Mae'n anodd dychmygu y bydd hi dal yn gyfartal ar ôl y sgarmes symudol yma. Quins yn ceisio dinistrio'r sgarmes symudol. Mae Tywal yn ceisio helpu, ond yn cael ei dynnu lawr. Ponty'n dal i wthio. Yn agos iawn i'r llinell gais yma. Tacl fawr gan Curry, capten y Quins, a mae'r bêl wedi mynd ymlaen. Waw, amddiffyn da iawn gan Quins. A Ponty, siomedig. Ie, dyna chi set amddiffyn da gan y Quins. Cadw lefel o ffwyth, lefel o disgyblaeth sydd eisiau, yn gorfodi bron i Pontypridd mynd amdani. Diffyg falle hyn yn feddiant fanna oedd hi, a phwyllrodd hi tîm Pontypridd fyna. Yn ceisio mynd am y llinell o white line fever fel bethau. Oedd yna cyfle, ni'n gweld mas fan hyn, Stucky yn sefyll gyda lled. Falle oedd cyfle i mynd yn Llydan, so'n gwybod, ond ie, ti'n meddwl, bach fwy o pwyll gyda. Cyfle i'r Quins geisio gael gwared o'r bêl o fan hyn. Ond gyda sgrym Ponty, dwi'n siŵr iddyn nhw wrth i bod gyda hyn wedi dweud hynny. Alex Jeffries yn y rheng flau i'r Quins. I gêm cyntaf i'r clwb, ond dydy o ddim yn berson amhrofiadol o na. Y gweilch Scarlett ar dreigiau. Bydd angen sgrym gadarn, ond Ponty yn gwthio yn gynnar. Quins yn cael cic rhydd, yn penderfynu mynd yn hir. Siomedig o bosib gan Ponty, o bosib isio gystadlu yn y sgrym yna. Ie, yn sicr, ti'n meddwl, cyfle falle gwirioneddol fyna wedi gollwng. Gyda'r cyfle, gyda'r y cais yna, ond hefyd wrth gwrs yn y sgrym. Ond mae hwnna wedi cymryd bach o pwysau o ddi'r ysgwyddau blaenwyr y Quins fan hyn. Tafliad dda gan Ponty. Jeffries yn ceisio bod ychydig yn ysu gael y bêl, ond ddim yn cael yn ôl y dyfarnwr. Y bêl yn uchel iawn gan Reigs, ond casglu'n dda. Mae Morgan cael ei dynnu lawr o'r diwedd gen Batcup, ond yn mynd nôl. Captain. Yeah, free yellow. Okay, yeah. Captain and free yellow. Number 3. Clearly prevented the maul. Sorry, Wow. Offside. Galw am Clearly prevented the maul from going Jeffries forward. a Carden Felen. Yeah. Mae'n sioc. Ie, wrth gwrs mae'r dyfarnwr falle di roi y warnings yn barod iddyn nhw. Maen wedi bod yn wedi colli lefel o ddisgyblaeth ar draws y car. So'n credu clywes i roi rybydd iddyn nhw ymlith yr ardal ni, yn wedi sgarmes symudol, ond mae wedi penderfynu digon yw digon. Mae rhaid i lefel o ddisgyblaeth y Quins gwella. Mae hon falle yn mynd i bod y warning shot fel tai. Ond i chwaraewr mor profiadol o Jeffries i wneud camgymeriad mor fler mewn sefyllfa mor euraidd i'r Quins gyda yr wythwr. Wel, capten Pontypridd, dim capten, Miles i ffwrdd o'r cae i Pontypridd. Carden Felen, oedd ddim angen iddo wneud o. Na, sicr, bydd yn diddorol jyst i gweld. Methu atyn. Y dorf yn siomedig gyda'r cic yno hefyd. O bosib y ddau giciwr yn llithro chydig gyda'r bêl slick yma sydd ar y cae heno. Y gwlith yn casglu ar y gwair gwyrdd ym Nghaerfyrddin. A'r Quins am geisio i tharo hi mor bell a phosib i lawr y cae, ond dydy'r cicio yn gywrain iawn ffwrdd o'r tŷ, ond wedi dweud hynny, mae'r cicio a'r chwarae'r byw wedi bod yn dda iawn gan y ddau dîm.
Piston 20's on. Y cic gwych arall gan Pontypridd. Wedi dilyn gan Gigon Wilson. Tro yma y dwylo gan Stucky. Ond na, gêm o Dennis yw hi ar hyn o bryd. Y dyfarnwr wedi cosbi yr ymwelwyr. A mi fydd hi'n gic-gosb i Cwins Caerfyrddin. A'r rhyfeddol ar ôl y cicio. Nôl amlaen, nôl amlaen. Mae cic-gosb yn dod allan o ddim byd. Ie, unwaith eto cic-gosb di angen oedd i Pontypridd fyna. Oedd y cic yn un werthus i bod yn onest oedd i'r Quins a ath e mas fi'n credu yn llawn. Felly o'n nhw'n mynd i cael y bil nôl yn ffodus, diffyg disgybleth a diffyg cyfathrebu falle yn wedig yn y canol y cae, gweud ti'n beth, Stucky nath o'r cic i fewn. Mae'n rhaid i chi aros yn stond nes bod Stucky wrth gwrs yn mynd heibio chi. Mae'r ddau dîm wedi bod yn reit wael o ran troi troseddion i ffwr o hyd. Stucky ddim yn hapus gyda beth ddigwyddodd yn fanno. Wedyn, 2 eiliad yn ddiweddarach. Mae Quins yn cael cic-gosb, felly hynod ddiddorol ydy'r gêm ar hyn o bryd. A bler unwaith eto gan Quins. Dwi'n meddwl fod hi'n deg i ddweud bod y gêm ar y cyfan di bod yn eitha bler hyd yma. Mae fe, ti'n beth, mae bach o pwysau ar y ddoi dîm falle, a mae hwnna yn wario mewn i'r gêm heno. Yn ffodus wrth gwrs i Pontypridd, mae'n dod mas yma i ceisio cymryd y gêm at y Quins. Mae fe'n edrych i fi bod y Quins falle heb gyda'r un lefel o awydd i ware gêm. Maen nhw'n rhoi cicio fwy i fewn nag Pontypridd ar y foment. Felly, mae Miles yn ôl ar y cae ar ôl 10 munud i ffwrdd o'r cae. A dyma gipolwg ar ei ystadegau fo, cyflymder uchaf, 17 milltir awr a 59 metr y munud. Mae'n gweithio'n galed. Ond, Lewis Mullin, 65 metr y munud, ond ar yr un modd, ychydig yn arafach. Wedi dweud hynny, mae Miles wedi bod i ffwrdd o'r cae am chydig o funudau o bosib bod hynny wedi cael effaith, ond y ddau'n gweithio'n ofnadwy o galed dros y tîm. Maen nhw'n mor weithgar, pob gêm maen nhw'n mor weithgar, maen nhw'n moyn cael y bel yn ei ddwylo, a nhw'n mor allweddol i'r ffordd mae'r ddoi tîm yn eisiau waru'r gêm, sef ar y trw'r flaen. Stucky yn defnyddio'r droed yma ne. A'r bel wedi mynd allan, a mi fydd hi'n dafliad. I Pontypridd. Diolch. Felly, mae un o eilyddion Quins wedi dod ymlaen, Evans, o ganlyniad i'r carden felen i Jeffries. Ond mae hon wedyn, wel, 5 munud yn ôl oedd hi'n gyfle i Cwins Caerfyrddin gyda Ponty efo carden felen, a bellach mae'n gyfle enfawr yn fy mai Pontypridd. Os ie, ti'n beth, mae fe'n cyfle yna, yn affodus gyda tafliad fel yna. A wedyn, oedd yna cyfle falle i'r Pontypridd cael y bil nôl fan'na, yn affodus ddim yn y bil. Mae cyfle dyn nhw yna, gyda sgrym cadarn sydd gyda nhw. Mae hwnna'n mynd i falle gosod llwyfan i ceisio rhyddhau ar olwyr trwy llodrus sydd gyda nhw. Fel ni'n sôn yn barod. Y ddau fainc yn edrych yn eitha ymlaciol ar hyn o bryd. Neb yn poeni gormod am y gêm i bod i mond yn 3-1 ar hyn o bryd. Y dyfarnwr yn gofyn am ail osod i'r sgrym yma. A'r blaenwyr sy'n gorau gweithio'n galed ar hyn o bryd. Nath ni sôn cyn y gêm am yr asgellwyr Matualu, Stucky, Evans, Richards. Di'r bel ddim wedi mynd allan o gwbl i'r asgellwyr. Mae wedi bod yn gêm sydd wedi bod yn ymwneud gyda'r blaenwyr yn fawr iawn. Ti'n meddwl bod angen i'r blaenwyr geisio cael platform chydig mwy sefydlog i gael ei allan i'r olwyr? Ie, sicr, ti'n beth, ni sôn yn barod bod yna wedi bod bach o her oedd i'r Quins yn y sgrym, felly
dyw'r llwyfan maen nhw'n tuedd i gael ddim yr un peth maen nhw'n dibyrniol o gael. Felly, ond maen nhw yn ceisio rhyddhau'r olwyr ar tu allan fan hyn. Oedd hi'n gic dda gan Morgan, ond y bêl mynd mlaen gan Quins. A tir da i Ponty fydd yn bwydo y sgrym yma. Ond am y tro cynta, y bêl yn mynd trwy'r dwylo. Mynd trwy'r dwylo, ond unwaith eto falle cic yn lle pas sydd yn cael ei roi fewn fyna. Ath e mas falle i'r canolwr Tom Morgan, a unwaith eto oedd yna cyfle, achos pan ych chi'n ystyried bod un chwaraewr yn fwy gyda. Ni gweld fan hyn, ni gweld Rowlands ar y tu allan fyna, a wrth gwrs Matawalu ar y tu allan, lle falle roi clic i fewn yn edrych am tiriogaeth, ceisio rhyddhau y boes ar tu allan. Crouch. Fwy gyda cyflymder hefyd. Bind. A cigos ydy hi yn erbyn y Quins. Overleaning. Dyfarnwr ddim wedi bod yn bles gyda. Mae'n deg iddo i'r un o'r tîmau yma heno. Chwarae bler, lot o gigiau cwrs, lot o gigiau rhydd. Mae'r ddau dîm ddim cweit wedi derganfod y rhythm maen nhw angen. Y ddau dîm wedi sgorio nifer o geisiau yn yr wythnosau diwethaf. Y ddau dîm ddim cweit yn gallu gwneud yr un peth heno'n anffodus. Ond wedi dweud hynny, mae yna gyfle yma i Ponty o'r tafliad yma, gyda dyn ychwanegol ar y cae. Miles wedi cael carden felen ynghynt o'n Jeffries bellach o'r Quins, sydd wedi mynd i ffwr o'r maes. Sean Jones yn trio dwy'n hi, y bêl yn tasgu allan, ond yna gyfle yn fanno i Reigs i geisio. Tackle! Release! Wasgu hyn drwy wagle. A mae yna gyfle enfawr, ond eto ychydig yn fyr oedd Howells. Mae amddiffyn Quins yn gwegian. Mae Ponty yn gwthio'n agosach ac yn agosach. A maen nhw'n cymryd i amser yn gweithio'n agosach at y pys. Stay onside, back foot. Y blaenwyr yn gwthio. Tackle! Tackle dda gan y Quins, ond Ponty'n dal i ddod o bosib. Ychydig o gamsefyll yn fanno, na, dywedodd y dyfarnwr. Digon o bobl allan ar y dde, Matawalu, ochr gamu, defnyddio'i gryfder, tackle wych gan Curry i gadw o i ffwr o'r llinell yno. Ac eto yn ceisio i ore mar. No foul play. Mewnwr Reigs. Ond mae'r Quins yn gwthio Ponty nôl. Miles y dyn sydd ychydig yn fwy ffres na'r eraill ar ôl 10 munud ar y fainc. Tackle dda iawn gan Millen, y bêl yn mynd allan. Little yn penderfynu peidio i ffasio, ond Harp y bellach gyda'r bêl. A chwarae da gan Ponty, y tro yma yn defnyddio'r droed. Stucky, casglu, a mae o'n tirio! Arbennig gan Pontypridd. A fe ddwedon ni cyn y gêm, Stucky a Matawalu, cadwch lygad am y ddau yma. Ond Cwins, mae o yn i gwthio i gyda'i droed tu ôl yr amddiffyn. Stucky gyda'r cyflymder, casglu a cais i Pontypridd. A mae'n rhaid i mi fod yn onest, chwarae arbennig yn Pontypridd yn cadw'r meddiant. Ddim yn bod yn wastraffus y tro yma, ddim yn bod yn rhy farus. Ac yn y diwedd yn llwyddo i gael y cais gynta'r gêm. Yr amddiffynwyr o'r Quins ychydig yn rhy araf. A dyma'r ongl arall o'r cais. Casglu, bron iawn i Batcup gyrraedd yna, ond na, oedd Stucky yn bendant am groesi o fanno. Ac ar ôl hanner cyntaf, eitha bler, eitha bratiog gan y ddau dîm.
3-3 diwedd yr hanner. Wedi bod yn anheg i Pontypridd, ond hanner amser. Cwins Caerfyrddin 3, Pontypridd 8. Ie, mi oedd angen rhywbeth oedd i chwistrellu bach o egni i fewn i'r gêm, a y gic wedi fesur yn berffaith gan y Cwins, ac pwy arall neb llai na Dale Stuckey yn sgorio i roi y tîm yr ymwelwyr ar y blaen. Y sgôr ar hanner, Caerfyrddin 3, Pontypridd 8. Ie, ac yn aelod y dîm Pontypridd yn mynd ofyn i rwan. Sum that up for me, how's it going? Po'n troi. Hanner galed i gweud y gwir. Pitch yn edrych yn lyflu i gweud y gwir, so mae'r glaw yn cadw bant, mae bob tro'n neis yn cwrdd. Ond ie, mae'n bod hanner really galed. Neis i cael trai just cyn yr egwyl hefyd, so neis i mynd mewn gyda 7 pwynt lan, so. Ie, so pa mae'r boesig oedd i, pan oedd chi lawr i 14 dyn, bod chi ddim dildio pwyntiau ar ei gynnu, chos mi oedd hi'n bendyfiad adleuol o bosib. O, ie, wrth gwrs. Ie, wel, na'r thing, yn rhyfel Cyfyrddin yn erbyn Quins, hynny'n union gyda fel y pac maen nhw wedi dod mewn i'r gêm heddi, oedd i'r 8 ni wedi mynd lawr mewn i'r bin, so ti'n na beth oedd y gol bob tro jyst i ddim ildio ni unrhyw pwyntiau, so ie. Ie, be fydd y neges yn yr hanner rwan, gwyd ti ar fi mynd? Cadw fynd, just cadw fynd fel i'n wneud. Wrth gwrs, maen nhw still gyda un dyn yn y bin, so mae eisiau ni cael bach mwy o fantes gyda hwnna fyd ar y dechrau lai hanner, so ie. Diolch yn fawr, dwi'n dio bach. Diolch. Diolch, boys. Diolch, cytuno yma, ie, gad yma. Reit ta, boys, be nathach chi o'r hanner cyntaf yna, Lloydi? Oedd yn really scrappy i fod yn honest. Ni'n dweud cyn y gêm oedd yn mynd i bod yn dyn a mae wedi bod yn really dyn, ond mae'r dau tîm wedi stryglo i adeiladu platform wedi chwarae oddi wrth oherwydd mae'r pêl ddim yn mynd mwy na 2-3 cymal cyn mae rhywun yn nocio fe ymlaen neu mae'r pêl yn mynd i'r llawr. Felly ie, mae wedi bod yn anodd i'r dau tîm i adeiladu. Cicio sydd yn mynd ymlaen, nhw falle sydd yn ennill y broediwr honno hefyd. Mae cicio Quins, os maen nhw'n mynd i cicio, mae rhaid nhw cystadlu am y bil, yn ffodus mae'r cicio mynd rhy bell ar Bryden, rhoi cyfle wedyn i Pontypridd i cicio nôl. A sôn am y gêm gicio, cics Cwins yn arbennig, di pwyso i'r fodfedd ar gyfer y gais na. Ie, mae Cwins, mae'n chwarae o really dda. Mae'n chwarae gyda pen fo'n lan, mae'n vision fo'n clas. Dyna'r arwaith mae wedi trio roi un fel na i stycu swyddo a tro fel na mae wedi gweithio, mae wedi llwyddo, ond mas ar y ochr chwyth na. Felly yn y ail hanner, sa'n siŵr os am ddiffyn Quins yn rhy cil neu beth bynnag, ond mae lot o gwagle mas fyna i fo, a fi'n disgwyl i fe cael un all yn y hanner. Ie, mae cicio fel am o'r rwystredig weithiau ddim yn gweithio gywastio meddiant o fewn y 2 ond yn arbennig o dda bod wedi gweithio tro yma. Gyn i drafod y cardyn melyn ta Nathan, achos o'n i'n edrych ar y sgrin yn fan hyn yn blaen yn eich dyfarnwr edrych hefyd. Oedd hi mor agos oedd yn gardyn coch. Mae rai bod y dyfarnwr wedi penderfynu bod hwnna ddim, yr ysgwyd ddim wedi taro'r pen. Ie, ond dwi'n beth, mae'r cyfarwyddiadau yn gweud bod os mae chi sydd yn gwybod falle yn well na fi. Cyn dyfarnwr fi, pan asticio ar fi wan. Dwi'n beth, os mae'r ysgwydd yn bwrw'r ffen unrhyw le, dwi'n beth, mae dylse fod yn cerdyn coch. A ni fi, jyst yn edrych hwnna. A dechreuodd yn isel, wrth gwrs, a oedd y chwaraewr yn cwmpa lawr hefyd, yn damchwil lawr, felly benefit of the doubt fel betai, ond nath yr ysgwydd bwrw'r just o dan y gen i fi. Wel, o'n i'n clywed ar y coms fyna, y ref yn siarad, oedd yn dweud the mitigating factor oedd bod yn dechrau yn isel oedd yn codi lan, ond oedd y ysgwydd yn taro'r pen gyda grym, chymod, oedd yn... Ie, sa'ch chdi wedi licio bod ochr arall i hwnna? Na, bendant. Felly, Pontypridd ar y blaen 8-3 ar y hanner, ail hanner i ddod, ond mae'n benwythnos mawr i merched rygbi Cymru, pen draw arall y byd yn Seland Newydd, ail rownd cwpan y byd ymlaen. Y merched wedi'n lle gêm agoriadol yn erbyn yr Alban, ac Lloyd, mi oedd hi'n berfformiad da, ond y bwysicach na dim yn fuddugoliaeth. Ie, wrth gwrs, y fuddugoliaeth yw'r peth mwyaf pwysig. O'n nhw o flaen yn eitha cyfforddus a hanner amser, a wedyn wrth gwrs ath e lawr i'r cic ola yn 86 munud a ond ie, buddugoliaeth oedd y peth pwysig a nhw'n llwyddo i wneud hynny. Ie, Cira Bevan o'r gic yn y funud olau i seli'r fuddugoliaeth, ond wrth edrych ymlaen, mae Seland Newydd penwythnos yma, Awstralia
wedyn, os ych chi am y Seland Newydd i reid ddim yn cyd-destun yr ail dim gorau yn y byd ac o bosib yn brwydro mynd Lloegr ac yr bencampwriaeth, sut sa'ch ti'n dewis dy dîm rwan? Ti'n paratoi ar gyfer Awstralia neu ti'n dewis dy dîm gorau i chwarae mewn Seland Newydd? Ie, byddwn yn diddorol i weld beth pa fath o meddylfryd ma nhw'n ceisio mynd gyda. I fi, maen nhw'n war yn erbyn falle tîm gorau yn y byd, a dyn nhw'n mynd i ennill y gêm hynny, so'n siŵr, a gobeithio bod nhw'n wrth gwrs. Ond falle bod mwy o cyfle gyda nhw i ennill yn erbyn Australia, yn enwedig y ffordd ma nhw'n dangos yr ysbryd sydd gyda nhw ar y foment, a hefyd, wrth gwrs, yr allu sydd gyda nhw. Felly, falle dechrau yn erbyn Seland Newydd, falle gyda tîm wahanol, a wedyn edrych i dod mewn a tîm falle fwy cryf yn erbyn Australia. Ie, merched i bod yn ymlacio yn ystod yr wythnos yn cael y paratoada yna a'r coesa nhw yn ôl yn ffres yn lloyd i ehangu ar neithyn. Mae'r gwahaniaeth pwyntiau yna gan bod y ddau dîm gorau o'r 3 grŵp sy'n gorffen yn drydydd yn mynd drwad i'r chwarteri hefyd. Mae yna i Gymru i gyrraedd y chwarteri. Wel, ie, mae lot i grybwyll felly. Wyt ti'n rhoi tîm sy'n falle bach gwanach yn erbyn Seland Newydd, felly chi'n gallu safio'r merched i'r gêm erbyn Australia, ond wedyn, os mae'r tîm na'n ildio llawer o pwyntiau, all hwnna fod yn problem wedyn yn y pen draw, felly bys ni ddim eisiau bod yn y prif hyfforddwr right now. Na, ie, dyna pam dyn ni'n sefyll o fan hyn a ddim ar ochr y cae yn y hyfforddi, de. Felly, gadewch chi ar y gêm yna penwythnos ma nhw i weld ar S4C, wrth gwrs. Ie, i weld yn gynnar yn y bora darllediad am 3 o'r gloch ar y wefannau cymdeithasol, ar y clic a Facebook, y gic gyntaf am chwarter awr wedi 3. Ond os ydych chi'n dechrau bach yn hwyrach a gweld yr ail ddarllediad, yr ail chwarae ar gêm yna, wel, chwarter awr wedi 5, mae'r cyfan am fod yn cychwyn ar S4C. Wrth gwrs, Cymru yn erbyn Seland Newydd, ail rownd cwpan rygbi'r byd y merched. Ie, digon o rygbi y merched i ddod, ond hefyd digon o rygbi o'r bencampwriaeth rygbi. Ie, 2 gêm i ddod ar S4C dros y penwythnos yn y bencampwriaeth rygbi unedig. 1 gêm fyw ar S4C, Scarlett yn erbyn Zebre am hanner awr wedi 7. Mae hwnna'n gêm dyngedfennol wrth gwrs yn dydi i Dwayne Peel wedi colli y pedair, wel, wedi ennill yn y 4 gêm gyntaf o'r tymor, wedi colli i Gaerdydd ym Mharc y Scarlett dros y penwythnos, ac yna Caerdydd yn erbyn y Dreigiau. Caerdydd yn mynd yn dda, a'r Dreigiau wrth gwrs wedi cael rhywfaint at gyfodiad ydy'n erbyn efo Da Young wrth y lliw. Nathan, be nes di dros y penwythnos? Ie, ti'n beth, fi'n teimlo dros y Scarlett ar y foment. Ti'n beth, so nhw'n rhy bell o gael y fuddugoliaeth cynta nhw. A ti'n beth, ni'n gweld sy'n mas i Benetton, ond nhw'n agos iawn fyna. Just falle y bel, falle cwmpa yn y lle iawn ar y foment iawn, sydd yn mynd yn erbyn nhw ar y foment. Ie, falle ni'n cael trip bach neis, ma, does? Ond ie, Caerdydd hefyd, o'n nhw angen y fuddugoliaeth, jyst cymaint o Scarlett angen un. Ie, mae Stad Rygbi Cymru ar hyn o bryd, mae'n diddorol, i fi, y tîm mwyaf diddorol i gwylio ar hyn o bryd y tymor yma yw'r Dreigiau, sydd ddim yn rhywbeth chi'n dweud yn aml ar dechrau tymor. Ond ie, y gêm gleision erbyn Scarlett, oedd yna'n gêm agos iawn. Ie, so'n siŵr, gyda'r Dreigiau yn y gêm nesaf yn erbyn y gleision, fi'n meddwl mae'r Dreigiau yn mynd i cymryd o. O, siwt? Diddorol. O'r gweilch yn colli hefyd yn drwm allan yn Ulster, allan ddim yn surprise, mae Ulster yn dîm da iawn, enwedig yn y Kingspan. Ond oes na achos i boeni i rygbi Cymru, dim un o'n tîma ni'n yn yr 8 uchad. Dyn ni weld teg at gwylodion y bencampwriaeth rygbi yn amlach na pheidio. Ie, wel, edrych yn ôl dros tymor diwetha, ni gorffen yn wael fel wlad fel bethau. I fi, mae lot fawr o anafiadau, wrth gwrs, ond so hwnna falle'n esgus. Mae eisiau'r dyfnder, ni'n clywed pob tro o ddi'r reolwyr o ranbarthau, os dim digon o dyfnder dyn nhw, achos os dim digon o arian dyn nhw. So mae fe fel vicious circle fel maen nhw'n gweud. Ni'n wastad yn sôn amdano'r fath bod ni ddim falle'n cystadlu, ond o'r un pryd, dyw'r arian ddim yn cynyddu, felly beth
fel gallwn ni troi'r cornel. Ie, mae'n anodd. Mae rhywun fwy doeth a fi a ni yn benderfynu. Ti wedi deud dreigiau am ni gyroch Caerdydd. Eithan pwysig ni ddewis yn y derby Cymreig yna. Cytuno gyda Lloyd fi'n credu. Mae'r dreig yn edrych yn dangerous iawn ar y foment. Mae rhaid bod nhw'n cael rhyw fath o ryddid oddi yn y ffordd o'r newydd, ond mae wedi newid bod yn siarp yn nhw ware. Mae Caerdydd, wrth gwrs, wedi mynd trwyddo lot fawr yn y papurau dros yr wythnosau diwethaf, felly mae nhw falle yn hongian nhw i fewn, felly y dreigiau yn edrych yn eitha gryf. Dreigiau amdani felly yn y derby yna. Dwi'n gwybod gen y bechgyn yma amball i lys enw nickname, ond sgwn i pwysau efo'r llys enw gorau yn y gyngrair. Mae pawb yn nabod Liris yw Scrappy. I fod yn onest, I'm really gwybod y cefndir tu ôl i'r enw. There's a few of them. There was a boy who used to play prop. They used to call him the kite because he kept going up in a scrum. I can't answer this really because we got 25 new boys and I haven't learned all the nicknames. Torin Myhill yn galw fe'n sausage achos mae bach o dala bach o extra fat rhwng fan hyn. Probably Parker, sheep's teeth. Eddie James eto, so ni'n galw fe'n techno achos ble bynnag mae yn y gwely, yn y cawod, unrhyw le mae'n chwarae techno. Josh Reed, bungalow, because he got nothing upstairs. There used to be Trigger. Trigger probably, I like Trigger, yeah. He's gone now, he's retired. Morgan Allen, Mushy. Where do you call him Mushy? I actually don't know. The simple ones are always the best, so Hugh Sutton's nickname is Sue Hutton. And that just seems to tickle everyone in the club. Gareth Harvey, we call him Grant Mitchell, and I'm Phil Mitchell. So we're the Mitchell brothers. Rhif 8, enw wedi Chunker. Oedd o reit fawr, ond wedi colli bach o pwysau wan, lle di o'n quite o'r chunky, ond oedd o'n chunky, lle mae'n Chunker. Ia, ffug enw a da fan, chunker fysa'n ffug enw i os ni wedi cael un hefyd. Reit amser ni ymuno a'n tîm a sylwebu ni. To remind you, English language commentary is available with Sean Holly and Lloyd Lewis. Yn ôl ni at Griff McKee yn y Gymraeg. Diolch Ows. Felly, hanner cyntaf diddorol i ddeud y lleia rhwng y ddau dîm yma, ond ar ôl gêm o bosib y ddau dîm ddim cweit yn dangos be maen nhw'n gallu gwneud ar ddiwrnod gorau. Gyda'r glawn dechrau dod lawr yma, Pontypridd ar y blaen o 8 pwynt i 3. Attackers. Siomedig oedd yr hanner cynta i'r Quins, ond bellach gyda 15 nôl ar y cae, bydden nhw wrth i bodd yn dechrau'r hanner yma, gyda chydig o bwyntiau ar y bwrdd, ond wedi dweud hynny, Bale wedi mynd ymlaen ar y dechrau. No advantage, knock on Quinn. Right, come on, Ennis, play. Mae newidiad wedi bod yn gynnar ar y cae. Ond Quins y dal gyda'r un pobl ar y maes ac angen sgôr yn sydyn. Bind. Achos mae Ponty yn edrych yn gryf heno i bod hi'n agos yma yn y parc. Fydd Ponty yn llyfu ei gyfusau o tap pigwrn arbennig gan Archie Hughes. Time off. Dyfarnwr. Okay, Wayne, can you put that last contact on screen, please? Gofyn i'r gêm. The arriving players from Pontypridd making contact on the poacher. Okay. Yn mynd at y sgrin. Be mae'r dyfarnwr yn edrych am fan hyn, Tybed? Okay, we're going to put it up now. It's from here now. Ychydig y hoi fanna. Tackle dda, yn wreiddiol. Be da ni'n edrych ar ran hyn? Rhif 7, Daf Roti o bosib? Dwi ddim yn siŵr be mae'r dyfarnwr wedi weld fan hyn. Yn edrych fel fo Wilson. Dyna ni, dim ond un opsiwn sydd yn fan hyn. Mae'r dyfarnwr yn edrych ar Roti, mae'n rhaid yn cap llwyd. We're trying to look for any other angles, are we all right?
but that's probably the one you got that was probably the best. Because Quins are going down, isn't he? Yeah. I mean, there's contact on the body, and I don't see any head contact, so I'm just looking at penalty for no arms clear out. Yeah. I mi, Happy with that? mae'n swnio Yeah, fel that's the bod angle they got, yeah. Yeah, perfect. y dyfarnwr yn hapus. Yeah, that's the And that's angle. 7 Pontypridd, isn't it? Prif saith Ponty. Okay, captain, and number 7. We just got no arms clear out here. There's no head contact. Just make sure we wrap. Okay. Thank you. Thank Felly, you. No, yeah, dim no, ond no. gair No head sydyn gan y dyfarnwr Elgan Williams time on. gyda No arms clear out, Afroti. 7 wide. Oedd hi'n edrych yn ddiddorol pan nath y dyfarnwr i'r sgrin, ond doedd dim byd yn honno yn y diwedd. Y cam gic gan y Quins i fynd fyny'r cae. A mae'r Quins angen sgorio'n gynnar yn yr hanner yma, dydyn Nathan. Ond sicr, siŵr o bod yna beth oedd y sgwrs dros y hanner, really, jyst i dod allan a cymryd y gêm, ond yn anffodus. Bale unwaith eto, diffyg cwyrdeb, a roedd Bale nôl i Pontypridd. Wedi dweud yna, yn gobeithio am ail hanner, chydig mwy taclus. Mae'r Bale yn mynd o ddwylo un tîm i ddwylo'r tîm arall yn sydyn yn yr hanner yma, ond y Quins gyda'r Bale yn hanner Ponty. Mae'n efantais am dacl hwyr i Quins, felly cyfle fan hyn i daflu popeth as Ponty. Marks behind the 10, isn't it, boys? Cario da gan y clo. Helps. Archie Hughes yn ceisio darganfod bwlch. Ochr gamu allan o'r drws cefn. Ond Quins methu darganfod lle. Digon o wacle. Bale ar gael i mewn. Waw! A fel ne mae'r Quins yn gallu taro nôl. Traed gan Ford. A cefnogaeth arbennig gan Reynolds. A mae'r Quins yn ôl. Wel, dyna chi yn gwmpas beth mae'r Quins i gallu gwneud, beth mae'r Bale gyda nhw yn ei ddwylo, pan maen nhw'n wario ar y tro blaen. Yn lle falle beth nhw'n gwneud yn y hanner cynta, sef edrych i roi'r cic i fewn i ceisio cael y tiriogaeth nôl. Ni'n gwybod pa mor bygythiol maen nhw'n gallu bod. Bach yn ffodus bod y Bale allan mynd ar y llawr, ond ni'n gallu gweld oedd y canolwr fan hyn, y cefnwr. Yr allu sydd gyda fe hefyd i chwistrellu cyflymder mewn i'r symudiad. Jyst yn ochr gamu'n bell fan hyn, a wedyn jyst yn cymryd bant, a wedyn gyda cymorth arbennig o dda gan y blaen ysgellwr. Waw, ydy'r unig air i ddisgrifio traed Dale Ford. 124 o ymddangosiadau i'r Quins, a mae hwnna'n un o'i ychwanegiadau gorau. Defnyddio'i draed, mynd drwy'r bwlch, Reynolds yn croesi, Wilson gyda'r pwyntiau ychwanegol, Quins ar y blaen. A mae'r gêm yma wedi troi ar ei phen yn munudau agoriadol yr ail hanner. A gobeithio bod yna'n arwydd o pethau sydd i ddod efo. Gobeithio am chydig mwy o geisiau a chydig mwy o chwarae tebyg i Dale Ford. That's outside. $18, let him go, please. Chydig o wthio i ffwrdd o'r Bale rhwng eilydd y Quins, Alex Williams, ond y Bale yn cael i chipio'n uchel a dwylo arbennig gan y Quins i afel mlaen i'r Bale. A mae Hughes yn ei ffroi tu allan, Wilson ceisio defnyddio y canolwyr, cic dda gyda'r droed chwith. A mae Rowlands yn gorau'r rhedeg am yn ôl i'w chasglu ddi. Ac o bosib y gic ore o sefyllfa wael yn fanno gan Rowlands, ond mae Quins yn cynyddu y pwysau. Ie, gwaith arbennig o dda gan y canolwr fyna, Ryan Davies yn credu, neu troi bat-cap o dde. Roi clics yn hwyrol mewn, troi'r amddiffyn Pontypridd ac yn gorfodi nhw i roi'r clic i allan. Felly mae'r Bale yn ôl gyda nhw'n meddiant gyda nhw nawr i cymryd fantais. A tafle dal ddigan Sean Jones. A mae Quins eto bron yn darganfod bwlch yn amddiffyn Ponty. Ond yn anffodus, troseddu. I don't need multiple players shouting me. Ar ôl a chwarae da, ond
multiple Mae'r players. Quins yn dangos yn y 10 munud cyntaf o'r ail hanner be maen nhw'n gallu gwneud pan maen nhw'n clicio a maen nhw gyd ar yr un donfer. O, yn sicr, a ti'n beth, wnaethon nhw sôn cyn y gêm, maen nhw'n moyn wario gyda'r awydd i taflu be ar y gwmpas, i dangos beth maen nhw'n gallu gwneud, ond heb wneud hynny yn y hanner cyntaf, oherwydd y ffaith, falle, maen nhw moyn rhoi boots to ball fel maen nhw'n gweud, ond fyna diffyg disgybliff fyna, cyfle wirioneddol fyna gyda'r Quins fyna, ffodus, just y blaenwr yn plymio i fewn yn lle aros ar ei rhan. Ie, Reynolds. Hedfan dros ardal y gwrthdaro fanna. I ffwrdd o'i draed ac yn heiddiannol. Yn gigos yn erbyn y blaen asgellwr. Cario da gan Milyn. Ond eto yn dacl yr un mor nerthol gan y Quins. Rhediad a gan Pontypridd, ond mae amddiffyn y Quins yn aros yn gryf ar hyn o bryd. Wrth i chwarae. Fynd yn agos i'r ochr bella. Ond eto, yr opsiwn o gic yn cael ei ddewis gan Pontypridd, a mae'n gic dda. Ac yn ennill dipyn o dir gyda'r gic honno. It's a big collision, lads, and play back by Pontypridd. Di wella yn yr ail hanner, mae'n diwedd, mae'n llawer o fwy cywir. Play on. Y bwriad yn iawn tro ni ac yn rhoi bach o pwysau nôl ar lein y Quins. Lads, AR's in the middle, let's create a gap. Thank you. Tafliad Sean Jones. A mae'r blerwch yn ôl yn y lein gan y Quins ar ôl un llwyddiannus y nesa yn fler. A cyfle da i Pontypridd. No, leave him. Yn chwilio i fynd am yr asgell chwith yn camu i mewn oedd Howells. Kick gosb yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Mewn safle arbennig ar y cae. Excuse me, come here please. Nathan Biss, os ti'n gapten ar Pontypridd, pwyntiau neu mynd am y gornel o fan hyn? Na, pwyntiau, rhaid i unwaith eto adeiladu. Pob tro, fi mewn cyffwrdd falle a pwyntiau. Mae'n eich cymryd nhw. Mae'r cic yma'n eitha syml hefyd, felly mynd amdano 3 pwynt, mynd 1 pwynt i blaen a wedyn dechrau adeiladu unwaith eto. Mae rhaid dweud bod Quins wedi dechrau'r ail hanner yn well na Ponty. Wyt ti'n meddwl bod angen i'r Quins gario ymlaen i chwarae fel maen nhw wedi bod yn gwneud o bosib y llinell chydig y fler, ond ar y cyfan mae'n lot mwy positif. Ie, sicr, dyna fath o gêm maen nhw'n moyn war. Maen nhw'n moyn war y gêm eang cysurus iawn, a maen nhw'n gallu gwneud e. Mae'r allu gyda nhw, a'n anffodus. Yn y hanner cynta, o'n nhw'n moyn brwydro mewn gêm e clicio yn lle falle wneud beth maen nhw'n dda yn wneud. Hynny yw, taflu byr o gwmpas, redeg ongle bert, croeso llinell gyfantes. Felly, gobeithio gan i weld fwy o hynny yn yr ail hanner. Yeah, we'll wait for him as well. Time's off. Okay, we'll wait for treatment. Y kick yn dda ac yn llwyddiannus gan Pontypridd. A Tommy Morgan y tro yna. Time's off. We'll wait for him. Mae Pontypridd nôl ar y blaen, ond dim ond pwynt sydd ynddi hi. Richards sydd i lawr ar hyn o bryd. Yn cael plastar ar ei lygad. Ond ar yr asgell arall. Callum Evans sydd yn gwisgo y catapult heno i ni. Cyflymder uchaf 18.1 milltir yr awr. A digwydd bod yn gwynebu Evans ymai, Nico Matawalu. Pwy sy'n gyflyma? Wel, Matawalu 19.1 milltir yr awr. Waw, cyflyma blwyddyn yma. Ie, ti'n mynd beth, pan mae bygwrth fel yna gyda ti ar yr asgell, mae'n rhaid i chi cael y bel yn ei ddwylo. Felly mae'n rhaid bod gredd cynta pob un o'r chwaraewyr hynny yw cael y bel yn ei ddwylo. Yn ffodus ni heb fi weld gyda'i bel yn ei ddwylo ar y foment. Wyt ti mor gyflym o hynny? Yn anffodus, na. Falle fe rhaid ni roi catapult yn y tŷ rhyw wythnos, Nathan.
Ie, mae Nathan wedi dechrau rhedeg eto. Ti wedi cael sgidiau newydd neu in the process? Na, fi wedi cael sgidiau newydd, ie, ond nhw'n digon gloi. Anffodus, o bosib wythnos nesaf, Nathan. Ond, ar y maes chwarae, Cwins Caerfyrddin, sydd yn ceisio rhithro am y linell gais ar hyn o bryd. 1 pwynt tu ôl Pontypridd. OK, lads. Ond ar y cyfan, wedi bod chydig mwy positif i'r Quins yn y hanner yma. A Ponty sydd yn cael chydig o ryddhad yn fanno. Ond mae yna ddigon o rygbi i ddod yn y mis nesaf. Mae Merthyr yn chwarae'n erbyn Cwins Caerfyrddin ar y 27fed o Hydref, ond yr wythnos wedyn fydd Llanelli'n chwarae'n erbyn Llanymddyfri ym Mharc y Scarlet. 2 gêm anhygoel a fydd ar eich sgrin chi yn y mis nesaf. A fydd pawb yn ysu i weld be bydd sgôr terfynol y gêm yma hefyd. Number 1 angle. Mae'n gigos fy'n erbyn Pontypridd. Dwi'n mewn i'r gêm yma. Siwr o fod oedd tîm hyfforddi y Quins, falle Becs o braidd amdano falle y nerth a'r pŵer sydd gyda Pontypridd ymlith ei blaenwyr yn wedig yn y sgrym, ond maen nhw i bod yn deg, maen nhw'n bod yn hollol cystadleuol hyn o'n dyn nhw yn brwydro am pob llathen. Mae Don Booth ar y cae i'r Quins. Jeffries yn adrodd y symudiad, ond tafliad ddim yn gywrain. Cic dda gan Pontypridd yn ennill digon o dir. A mae'r cefnogwyr ar yr ochr agosaf yma wrth i bod gyda'r cic. Ie, cic gwych unwaith eto. Dyna lefel o cwyrdeb sydd eisiau ar ciciau y ddoi dîm. Nid ni ddim falle weld yn y hanner cyntaf wedi dod allan yn y ddau'r hanner. A nawr, unwaith eto, yn gobeithio yw Pontypridd yn meddwl gobeithio cael y bel nôl yn fach fwy o pwysau yn y lein yma. Eto, tafliad wael gan Quins, ond am dacl oedd hwnna'n enfawr gan Staf Roti, ond y tafliad yn gam gan bachwr y Quins, ac y newidiad Sean Jones mynd i ffwrdd o'r cae. Don Booth bellach yn taflu hi. Ydy'r lein ddim i weld. Mynd yn dda iawn i Quins y bennaf heno. Mae'r cywirdeb yna o'r lein, mae'n effeithio pawb o ran yn feddyliol. Mae pawb yn siomi pan mae'r lein yn mynd yn anghywir. Wrth gwrs, mae'n rhoi pwysau arno pawb yn diwedd. Mae hwnna falle yn rhywbeth mae Pontypridd yn mynd i dyna chi sgrym enfawr o'r Quins. A wedi dweud pwysau di-angen ar y Quins. Pan mae gen chi rheng blaen, Alex Williams, Don Booth, a'r cawr o'r Scarlet, Alex Jeffries yn gwthio. Mae'r dorf wedi siomi. So well peidio ailadrodd beth sy'n cael ei ddweud fyny fan hyn, ond di'r dorf ddim yn hapus gyda Pontypridd. Na, maen nhw'n falle yn rhoi'r bai ar y dyfarnwr fyna, ond mae fe'n glir i weld bod llawer rhy gomod o pŵer gyda Quins ar y foment. Ac o'r diwedd, tafliad da gan y Quins, a cyfle i gael y bel allan, ond penderfynu rhedeg mewn i'r ardal gwrthdaro y mae Jeffries tro yma. Dwylo da i feddwl y bel seimllyd gan Batcup. A mae'r gêm chydig yn fwy tanllyd yn yr ail hanner. Dyfarnwr yn gweiddi yn ysgarmes symudol yn sydyn yn fanno. O bosib ychydig yn rhy sydyn yn fanno, ddim yn rhoi cyfle. Na, ni'n meddwl yr un peth. Mae'n bach rhy sydyn fyna. 4-6. A fi siŵr o fod... What's the third one, sorry, Mark? Captain y Quins yn cael gair 4-6 and 15 changes, Carmarthen.
ar y cyfan. Y gêm yn agos rhwng y Quins a Pontypridd, ond bydd y ddau fainc yn hanfodol i'r ddau dîm. Da ni wedi gweld yn barod yr effaith mae rheng flaen Quins wedi gael ar ôl y newidiadau. Mae yna ddigon o dalent ar fainc y ddau dîm. Ie, mae dyfnder i ddod i fod yn y ddoi garfan i bod yn deg. Mae'r eilyddion sydd wedi dod arno'r cad i helpu yn enwedig gyda'r elfen o pendant hefyd. O ran, Quins. Waith eto, scrum. Number 1, angle. Y tro yma. Kick-goes yn mynd y ffordd arall. Quins yn siomedig iawn gyda hynny. Tom Curry yn sgwrsio'n aml gyda'r dyfarnwr. Dio ddim i weld yn hapus gyda'r penderfyniadau sydd yn mynd yn erbyn i dîm ar hyn o bryd. Ond y penderfyniad cywir y tro yna. Diolch da. Chi'n gweld yn glir bod y gorechafiaeth i gyd gyda y Quins yn ardal y scrum ar y foment. Mae llawer fwy o falle dwyster yn ei gêm, a awch hefyd yn ei gêm yn cael ei ddangos ar y foment. Yn rili cymryd y gêm yma at blaenwyr Pontypridd. Mae tafliad Ponty wedi bod ychydig yn fwy cywrain na'r Quins, ac unwaith eto mae'r platfform yn dda. Digon o le i'r olwyr. Bron iawn i Howells gael ei allan o'r drws Kevin. Ond cael i dynnu'r llawr, tackle dda gan yr eilydd Gethin Davies. Ond Ponty dal gyda meddiant yn hanner Quins. Mynd o un ochr i'r ochr arall, y gic yn bryfoclyd, ond yn cael ei dal gan y Quins. Don't step over, out. Mae Jeffries gyda'r bêl. Back foot, make sure. Ond dio ddim fel bod hyn tîm yn gallu ffeindio'r bwlch i daro drwyddo fel na yn gynt yn y gêm Dale Ford. Mae'r ddau dîm yn stryglo. Stop in front. Mae cyfle yn falle i gweld y dyn yma gyda'r bêl yn ei ddwylo am y tro cynta, ond mae fe'n penderfynu rhoi cic i fewn. Mae'n gic dda hefyd i lawr y cae. Os ydi bod yn braf i weld Matualu yn ceisio rhedeg am ddiffyn Quins, am dackle ydi honno gan Matualu ar Jack Wilson sydd i weld wedi symud nôl i safle y cefnwr. Ond dyna be mae dyn yna'n gallu wneud. A fel asgellwr, dyna union ydych chi'n chwilio am. O, sicr, yn beth. Os dyn ni ar tîm y ffordd i Pontypridd, bydda i droi neu llai fel mewnwr neu yn y canol rhywle, jyst yn ni'n siŵr bod e'n cael ei ddwylo ar y bêl yn fwy gyson. Yeah, I agree, yeah. No look! Diddorol, oedd y chwarae'n fanna, Archie Hughes yn mynd am y gic dros gefn. Ardal y gwrthdaro, ond stycu gyda'i droed anferth. Yn ei rhoi ti ag at hanner y Quins. Da ni nôl i'r un drefn ar hanner cyntaf. O na, ddim y tro yma gan Rowlands yn mynd amdani, ond tackle gan Quins. Y bêl fel taten boeth yn wylo Harper. Y bêl yn mynd allan ac y gic. Yn gic dda, ond eto mae fel gêm o Dennis ar bêl yn tasgu ac yn dal i fyny ynglith y gwair. Ac o'r diwedd, cic chydig salach gan Scrivens. Edrych draws y ca, mae un neu ddwy o'r blaenwyr wedi blino, felly mae'n edrych i fel bydd y gêm yma ar gwagle yn aglan. Ond fel nath ni weld, chydig o munud yn ôl, y dackle gan Matualu, waw. Dyna'n union mae o'n gallu dangos a gallu gwneud yn y gyngrair yma. Out now, Ponty! Ponty yn cystadlu yn ardal y gwrthdaro. Dyfarnwr yn deud, gad hi. No impact. Y bêl dal gyda'r tîm cartre, y gic yn arbennig, y bêl yn mynd, Matualu yn cadw i mewn yn arbennig, ond mae'n drwbl yma i Ponty. Ac ochr gamu gan Matualu yn ceisio cadw i'n fyw, ond
O bosib yn wastraffus y tro yna. Mewn i Alex Jeffries. Bron fel chwaraewr, 7 bob ochr yma ne. Oedd Matualu, ond Cwins Caerfyrddin sy'n dal i wthio, y Curry yn cario. Yn mynd ar bêl allan am yr asgell ddeg. Dwylo da a cyfle i Quins. Croes i'r linell mae Richards. Quins ar y blaen, ond mae'n rhaid deud o bosib rhaid edrych at asgell dde Pontypridd a bod chydig o fai ar Matualu. Ie, ond bod yn deg, oedd y cic yn y lle cynta yn cic arbennig o dda, yn rhoi Matualu o dan pwys. Mae'n ceisio cadw y bêl i fewn, neud yn arbennig o dda. Fan hyn, nath yn arbennig yn unwaith eto, ond fan hyn, jyst rhoi'r cic i fewn yn lle ceisio redeg amdano yma. A hefyd, falle jyst cymryd y tackle, ti'n ma? Ie, yn ceisio dangos i hun, falle, cadw bêl, cartir y byw. Yn sicr, ie. A ti'n ma beth, pan ych chi'n falle ware ar y lefel yma, neb arall falle yn gallu deall y ffordd ych chi'n moyn ware hefyd. Falle mae'n cwpl o steps o flaen pawb arall. Ond ti'n ma beth, dyfel parhad fan'na oedd y Quins gyda'r dealltwriaeth bod, ti'n ma beth, lot fawr o'r chwaraewyr ar y dde yn ceisio atal neu edrych ar ôl y bil ar ôl camgymeriad gan Matualu. A wedyn gyda'r phwyll i sgori yn y cornel. A cais, digon rhwydd oedd un y diwedd. Dylan Richards i gais cyntaf i Cwins Caerfyrddin yn ei ail dymor gyda'r clwb. Ond cic y tro yma gan Steph Marshall. Mae'n edrych fel bod hi digon hir, ond ddim yn gywrain gan Marshall. Ond cais da gan Richards. Mae'n deimlad braf cael cais cyntaf mewn unrhyw gyngrair. O, di, ti'n beth, gobeithio cais cynta, ond lot fawr, lot fwy i ddod. Yeah, of course. Felly, ar hyn o bryd, mae Quins ar y blaen, Ponty, 11, ond sy'r gêm yma ddim drosodd o bellffordd. Oh, it's on you, okay, Tom? Mae Ponty yn sicr yn gallu dod yn ôl o'r sefyllfa yma. Newidiad i Pontypridd, 19 ymlaen am rhif 4, nid 14. Murphy am Barnard. Felly mwy o newidiadau i Pontypridd i geisio daro nôl yn y gêm yma. Cic arall gan Archie Hughes. Stucky na o dan y bêl. Ond Quins yn llifo mewn i ardal y gwrthdaro, ond trosedd yr oedd hi. Ond mae'n teimlo fel bod Quins gyda mwy o egni bellach ar ôl y cais yna yn annisgwyl o bosib. Maen nhw'n teimlo fel allwn ni ennill y gêm yma. Ie, yn sicr, unwaith eto, y cic na oedd hi o anffodus, ddim yn cyrraedd yr eslys. Hughes yn mynd un ffordd, mynd ffordd arall am dacl oedd honno. Daf Rotti, fe gafon ni sgwrs gyda fo hanner amser. Oedd o'n edrych allan o wynt, ond mae o newydd ddwy'n gwynt. Archie Hughes gyda'r dacl anferth yna. Ie, ond jyst yn mynd i gweud amdano gwaith arbennig o dda Archie Hughes gyda'i cicio yn rhoi lan digon uchel ac yn cysadlu yn anffodus tro yma. Camgymeriad fe'n ceisio redeg. Redeg mewn i'r person anghywir falle, ond tacl nerthol gan Rothyn dod yn mewn. Falle ddim yn gweld yn nes y moment ola, ond tacl nerthol yn gollwng y bil. Archie Hughes yn siomedig gyda'i hun o bosib am hynny, ond chydig o dan 20 munud sydd i fynd yn y gêm yma. Y ddau dîm yn agos iawn llynedd ar tabl y gyngrair. Gorffen gyda'r union un faint o bwyntiau. Pontypridd uwch ben y Quins ar y diwedd. A mae'n teimlo fel o bosib bod y ddau dîm yma yn eitha hafal o ran y talent a pa mor dda allan nhw fod y tymor yma.
Ie, ni dal, sa'n credu, ni dal di gweld gwmwys beth mae'r ddoi di'n gallu wneud. Ni'n cael clipolwg falle, a brydiad beth nhw'n gallu wneud, gyda'r rai o'r chwaraewyr sydd gyda nhw. Ond yn ffodus, falle diffyg cydlyniad sydd y problem ar y foment. Ond gen i weld, bod nhw'n mynd trwy'r y tymor, falle bydden nhw'n cryfhau ar ôl pob gêm. Yn union. Kick-off yn erbyn. Scrum y Quins. O bosib, Jeffries yn ceisio defnyddio tactegau. Byse o bosib yn cael ei alw'n dark arts yn y scrum. Ddim yn llwyddiannus tro yma. Pontypridd yn mynd am y pist. Y penderfyniad cywir. O'n i'n mynd i gweud ei bydd yn ôl amdano falle y ffordd mae'r ddoi tîm yn wara. 15 to go. Pan chi'n falle ystyried bod y cwpl o'r chwaraewyr fwy profiadol fel Hayden Pugh ar goll o'r garfan Quins gyda Anaf. Falle bod yna diffyg falle arweinyddiaeth ar y foment hefyd. Falle bod hwnna'n ffactor. Y cic yn llwyddiannus gan Cwins. OK, thank you. A doedd o ddim isio edrych ar hwnna yn rhy hir nath o. Gamu nôl a mynd syth amdani. Ac i feddwl y ffordd mae'r cicio wedi bod yn mynd heddiw. Allwn ni ddim rhoi bai arno fo eisiau chael ei drosodd mor gynnar a phosib. Ac ar ôl cyfraniad falle aflwyddiannus i orffen y gêm gan Archie Hughes, mae'n rhaid dweud mae wedi cael gêm dda. Ie, mae fe wedi bod yn allweddol i'r ffordd mae'r Quins di ware. Y cicio falle tactegol yn helpu y Quins cael fwy o'r tidiogaeth a cael y bil nôl hefyd. A mae'n drydanol rownd ardal y gwrthdaro o hyd y chwilio am fwlch, o hyd isio mynd rownd y ryc a cario'r beil i hun. Ie, sicr, a fe falle oedd yr un oedd yn cadw falle yr adrodd gwrthdaro yn onest fel bethau, yn wedig o ran yr amddiffyn, ac yn creu falle y cyfleoedd ar y tu allan. OK. Dummy throw. Yeah, free kick. Cic rydd hi i Pontypridd ar ôl y tafliad yna. Free kick. Can't go direct. O, mae'n agos. Mae'n agos. A mae'n teimlo fel o bosib un moment arall o hyd ac edrych bydd yn y gêm yma. Ponty yn mynd am y gic. Yn hytrach na mynd am yr yslis yn mynd fyny'n uchel. Mae'r bel wedi tasgu allan. Pwysig gynta iddi. Oedd hi'n edrych fel o bosib rowti, ond na, Quins yn cadw hi. Wilson methu delio gyda'r bel uchel. A falle yn talu'r pwyth yn ôl i Wilson ar ôl y cicio uchel. Cyson drwy'r hanner cyntaf yn penderfynu. Come on, Wilson. Wyt ti'n gallu delio gyda hyn? A na, oedd yr ateb, ond yn lwcus. Mae Quins yn llwyddio i gael y bel allan o'na, ond y Quins ar y blaen ar hyn o bryd. A felly, gad i ni glywed gan Josh Turnbull, un o hyfforddwyr y Quins, sydd gyda Owain Gwynedd. Josh, pwynt sydd yn ni, mae lot o densiwn ar ochr y cae, mae sydd ti'n teimlo? Ie, mae bach o tensiwn yma. Jyst trio cadw nhw mas nawr am y 10 munud ola. Ni chwarae bach gyda mwy o tempo hanner hyn. Dyna beth ni'n moyn wneud, symud y pac mowr yma rownd. Mae sgan symudol gryf dan nhw, so dangos yna hanner cynta. Ie, beth sy'n digwydd yn y sgrums? Chos un mynd chi'n cael y penderfyniad a mynd i nesaf chi ddim. Paid gofyn i fi, sa'n gwybod. Fi'n gwybod te. Ond chi'n dod allan ar rai hanner y dan, chi'n sgwrdd 2 gais. Mae'n rhaid bod chi'n bles ar y cyfan ffordd chi wedi gwella. Ie, lot gwell beth ni wedi wneud hanner cynta. Mae amddiffyn ni wedi bod yn gryf fael hyn. Hanner yma hefyd. Fel beth yn gwylio nawr, so jyst gobeithio cadw mas nawr. Ie, di gwmsy'n anodd siarad a trio hyfforddi'r un pryd. Na edrych ddim mynd, diolch. Braf clywed gan Josh Turnbull yn fanno. Yn chwarae yn broffesiynol ar y penwythnosau i Gaerdydd, ond wrth i fod yn chwarae ac yn hyfforddi Cwins Caerfyrddin. A mae yn teimlo fel bod y Quins yn chwarae gyda ychydig mwy o hyder ac egni yn yr ail hanner yma. Carry back, stop. A bel yn hir.
All good. Gan yr olwr mewn i Scrivens. Tro yma yn mynd am y chwith. Dale Stuckey yn penderfynu mynd am rediad. Mae o drwy un tacl. Ond yna'n cael ei hyrddio lawr ar yr ochr bella. Matualu sydd yn yr ardal gwrthdaro, ond yn cario'n dda, mae Miles. A mae Ponty yn dal i fynd, dwylo da, yn ceisio dadlwytho, ond y bêl wedi mynd ymlaen ychydig. A'r Quins bydd yn cael ei rhoi ti mewn. Scrum, Quins ball. Chwarae da gan Quins i roi pwysau ar Pontypridd ac mi fydd hi yn scrum i'r Quins, ond mae'n teimlo fel bod yna 10 munud mawr ar y ffordd yma. Ie, 10 munud yn fawr, yn dweud. Edrych ar draws y car, mae flindod yn y coesau lot fawr o'r chwarae yma, achos maen nhw wedi taflu eu corff mewn i pob digwyddiad i bod yn 10 iddyn nhw. Mi wedi sôn yn barod bod lefel o awch falle yn cael ei ddangos yn fwy yn ymlith y tîm Quins, ond mae rai camol hefyd Pontypridd maen nhw wedi aros mewn y gymau, maen nhw'n wario ffwrdd y gatre ar ôl colled yn erbyn wrth gwrs Aberafon wrth diwetha, felly dod allan fan hyn. Falle heb i gael lefel o goruchafiaeth o'n nhw'n gobeithio cael, yn wedig yn ymlith y scrum. Maen nhw wedi dal ati, felly mae'r gêm yma ddim wrth gwrs dal gyda pob cyfle i nhw ennill. Felly, dros y penwythnos, mae'n ychydig o bêl-droed yn dod i'ch sgriniau chi. Aberystwyth, o bosib, ddim yn cael y tymor gorau yng Nghyngrair. JD Cymru Premier, ond darbu y gorllewin arall. Wanoli, Cwins Caerfyrddin erbyn Llanelli wythnos dwytha. Aberystwyth yn erbyn yr Hwlffordd yr wythnos yma. Nathan, wyt ti'n gyfarwydd gyda Aberystwyth yn erbyn Hwlffordd? Wyt ti'n dilyn y pêl-droed? Eleni? Yn anffodus na, i fod yn onest. Fi heb di dilyn ar wahan wrth gwrs i'r tîm rhwngwladol. Mae'n siŵr bod pawb yn dilyn beth maen nhw'n wneud ar y foment. A gobeithio gyda'i cyfle i mewn mas falle i gwylio nhw. Bind! Wrth gwrs, ond yn aros gyda thema y gorllewin. Cwins Caerfyrddin yn ennill kick gosg. Early. Mae'r Quins yn mynd i fod wrth i bodd gyda'r sefyllfa yma. Jeffries sydd ar y llawr yn edrych yn flinedig, ond mae'n dal i weithio'n galed yn y scrum. Mae'r gic yn wael gan Cwins Caerfyrddin o Matualu yn yr un sefyllfa. A pan ildiodd o'r cais, ond y gic yr opsiwn cywir y tro yma. Cwins yn mynd y ffordd arall. Cam un ffordd yna'r ffordd arall, mae Wilson. Mae'r gêm yma yn dechrau mynd yn fwy cyffroes gyda pob eiliad sy'n pasio. Pwy fydd yn ennill y gêm yma? Y Quins gyda meddiant yn hanner Pontypridd. Ildio chydig o fetra'n fanne, ond y gic yn cael ei ddewis yn mynd at Evans, ond i droed allan yn anffodus. OK, formed. A cyfle i Pontypridd gael bêl. Mynd y sydyn mae Dale Stuckey, ond y dyfarnwr yn dweud na tro yma, ond syniad da gan Pontypridd. Kick didn't go forward that much. Mae'n anodd dyfalu pwy wneud gymryd fuddigoliaeth yn y gêm yma. Na, chi'n iawn, unwaith eto, falle penderfyniad anghywir fyna i mynd am y pic let draws dros y car. Falle anelu fwy at y cornel yn lle falle cic let draws, ond ni'n gweld unwaith eto, pa mor weithgar mae Stuckey wedi bod yn y gêm yma, oedd ei asgell draw fan hyn i ceisio cael y bêl. Taliad da gan Pontypridd, a dwylo da hefyd gan yr wythwr Miles i gadw y bêl. A mae Ponty yn gwasgaru'r bêl allan i'r chwith, pas flat arbennig, ond dwylo da gan y Quins i gadw gafel ar y bêl. Play on. Oedd hi'n edrych fel bod Ponty wedi dwy'n hwnna. Mae Quins yn gafel mlaen ar hyn o bryd. Ond y gic yw'r opsiwn. Gan y mewnwr, mae'r dyfarnwr yn mynd yn ôl, cam sefyll gan y Quins. A cyfle i Ponty y tro yma.
Yeah, 12 yellow in front. Ie, cyfle Thanks, Dai. wirioneddol nawr i Pontypridd o'r cic naill ai i'r cornel, neu wrth gwrs mynd amdani edrych falle bod y bach rhy bell i ffwrdd i'r postyn ac yn mynd am y cornel. Felly, y dewis cywir gan Ponty fynd am y gornel. Ponty on the line, please. Ond mae'n chwarae pwysig yn fan hyn gan Ponty. Mae angen pêl lan o'r llinell yma. Thank you. Ie, ni wedi gweld pa mor pwerus a nerthol mae'r Carmarthen yn gallu bod felly. Yr challenge cyntaf yn llwyddiannus gan Ponty, cadw'r bêl. Yr challenge nesaf, croesi'r linell gais. Felly, yn penderfynu dod am yr ochr agored, cario da gan Howells. Dadlwyth o da gan y blaenwyr i Ponty. Bêl Nisial yn dwylo da. Mae'n wagle ar y chwith. Yn tackle arbennig arall gan Cwins Caerfyrddin. Ac yn ceisio cadw Ponty allan, ond mae'r blaenwyr Dyfyn yn cario'n dda. Ochr gamu gan y mewnwr, ond mae'r Quins yn ceisio gorau glas. Mae'r bêl wedi mynd ymlaen. Mae'r Quins yn dathlu hwnna bron fatha cais. Waw. Ie, dyna chi cyfnod o chwarae oddi Pontypridd yn taflu pob peth at amddiffyn y Quins. A'r amddiffyn y Quins yn rhy gryf yn y diwedd. Really good call, Dai. Nes i chwarae ymlaen nawr. Mae'r gêm yma wedi bod yn hynod o gorfforol. Y ddau dîm yn taflu bob peth mewn i'r gêm a mae'n teimlo fel bod y ddau dîm yn gwybod bod angen ennill y gêm yma i'r ddau dîm. A felly, dyn ni am gael cipolwg sydyn ar metrau fesul munud a Lewis Mullin, yr wythwr yng nghanol eich sgrin gyda yr mwyaf o metrau y gêm yma. A chwarae teg, mae wedi bod yn bob man yn do. A hefyd Matawalu, mae wedi gorau rhedeg am y nôl lot yn y gêm yma, o bosib ddim yn llwyddiannus. Ond Mullin, pa mor dda mae wedi bod? Ie, pob tro mae wedi cael y bêl yn ei fwylo, mae wedi gweithio'n galed, cael y metre. Ond hefyd, o ran yn amddiffyn hefyd, mae wedi bod yn taclo dros y nos i gyd. Does na ddim gwobr am fod ar frig y tabl yna heno, ond mae yna wobr mawr i'r tîm fydd yn cerdded i ffwrdd gyda'r fuddugoliaeth. Fyse 4 pwynt i'r naill dîm yn anferth yng nghyd-destun y tymor. Mae'n gic fawr o droed chwith. Marshall, Stucky yn dod yn ôl i'r ochr yma yn cicio. Ond mae'n disgyn yn braf i Wilson sydd yn rhoi ti'n ôl am y cefnwr Rowlands. Sgwni os fydd y cic yn cael ei ddewis eto, y gic yn wael y tro yno gan Rowlands. A'r bêl yn y diwedd yn cyrraedd yr eilydd, ond yn mynd yn ôl mae'r gic. Ath yn ôl gyda'r bêl yn ei ddwylo Marshall. Mae'n edrych yn benderfyniad agos iawn. Ac o bosib bydd y penderfyniad yma yn dewis trywydd y gêm. Ie, yn gweld bod nhw'n just yn camu mas, just y chydig cyn roi'r cic i fewn, felly falle just diffyg dealltwriaeth ble oedd ar y ca. Mae'r bêl yn lan i Ponty. Camgymeriad gan Marshall. A'r Ponty sydd ar y droed blaen. Mae Bloomfield yn cael ei anfon nôl i'r cefn. Ond mae'r Scarmarthen symudol yn symud. Mae Quins yn ceisio defnyddio yr yslys i'w mantes yma'n hyn yn gwthio tuag at y linell wen, ond mae Ponty yn dal i fynd. A maen nhw'n gwasgu yn agosach. Matawalu bellach
gyda'r bêl yng nghefn y sgarmes. A mae'r olwyr i gyd wedi dod i helpu. Mae'n edrych yn agos. Matthew Alw bron yn cyrraeddi. Mae'n ddwylo ar y bêl. Mae'n edrych fel bod y bêl i lawr. Ac i mi, mae hwnna'n gais. Mae'n edrych yn un cais wilus i fi. Wilus i... Easy, lads. Easy. Ymddiheiriadau am ddefnydd o iaith gryf yn fanna, ond... Space, lads. Mae'n agos. Space. Hynod agos. Big house. Ie, dechreuodd e gyda'r sgarmes symudol. A Matthew Alw yn cymryd y bêl. A wedyn ni gweld fan hyn gwaith arbennig o dda yn agos iawn. Mae na... Dwi'n meddwl na. Jeffries yno. Gyda'i fraich o dan y bêl. Oh, mae'n agos. Wayne, I don't know if you heard that. We're using a TMO check. Dwi'n falch mod i ddim yn ddyfarnwr heno. Potential offside by the player picking up the ball. Yeah, that's what I'm checking now. That's what I'm checking now. Yeah. Thank you. Yeah. Waw. Moment fawr. Mae'n mynd draw i'r sgrin. Nathan, ti'n meddwl bod hi'n gais? Achos ymwreiddiol, ni'n meddwl bod hi 100% yn gais. Yeah, I'll show you it now, right? Mae'n edrych yn gais i fi, bod y ffaith bod y bêl wedi cael ei rhoi dros y llinell gais. Ond mae'n edrych ar os taw oedd e o flan y chwaraewr pan pigodd e bêl i lan. Mae'n edrych yn iawn i fi. So I see the ball on the line. Felly mae'r bêl... So let's have one more look. Go back. Yn edrych fel petai ar y llinell. His action is okay. Yeah. Picks up from. Cymryd ei amser, mae'r dyfarnwr yn edrych ar... He's doing it now, yeah. Os yw'r bêl i lawr neu ddim, mae'r dyfarnwr. Here we are. Now is he bound? Mae'n benderfyniad anferth. Mae'n bwysig cymryd digon o amser dros y penderfyniad yma. So what we're looking for is feet in line or behind, aren't we? Trafod os ydy'r traed o flaen, y tu ôl. Have to be in line or behind it. Dwi'n meddwl o bosib fydd hon ddim yn gais. Wayne, I'm not seeing any offside here. Because I'm seeing players' feet in line with the ball. When he picks up first. When he picks up. That's in line. Yeah. Are you happy with the player behind him? Are you telling me otherwise, Wayne? No, I'm just saying the binding the other when he's not bound, so he's okay. Yeah. He's okay, so yeah, go the try. So we're happy with the try? Yeah, try. Lot o gymhlethdod. White he's not bound. Yeah, both feet bend the ball. Exactly. Yeah. So we check that off. Mae'n swnio fel Diolch. Okay. o bosib bydd cais. So he's not bound, he's picked up the ball and his feet are in line or behind. Okay, both feet. That's the requirement there. In line or behind. Dyna dwedodd y dyfarnwr. Dwi ddim yn siŵr am y penderfyniad yna, ond di o ddim bwys be dwi'n feddwl. Mae Pontypridd wedi sgorio ei hail cais o'r gêm. A dim ond 3.5 sydd i fynd yma. Mae Pontypridd ar y blaen. Wel, mae'n siŵr o fod yn mynd i bod tipyn o ergyd i hyder tîm y Quins. Maen nhw wedi dod allan yn yr ail hanner yma. Falle wedi ennill y frwydr mewn ffordd, ond anffodus falle ddim yn cymryd y cyfleon ac yn gadael Pontypridd nôl mewn i'r gêm yma. Ac i bod yn deg, mae rai camol Pontypridd, maen nhw wedi aros mewn y brwydr a wedi cystadlu mob agwedd y gêm. Felly maen nhw yn heiddi'r cais hynny. Ie, siomedig o bosib i'r Quins wedi bod, baswn i'n dweud, y tîm gorau yn yr ail hanner. Mae'r tempo, mae'r egni, mae'r dyfal barhad i bod yn wych gan y tîm cartref. A cwpl o benderfyniadau gan y dyfarnwr. A nhw'n benderfyniadau agos iawn. Trwch blewyn oedd rhwng un penderfyniad ar llall ac am gip llwyddiannus gan y rhif 10. 2.5. Sgrifers. A mae'r Pontypridd 6 pwynt ar y blaen. Dyma ni eto am y tro ola. Ydy hi'n gais.
Wel, mae'r dyfarnwr wedi gweud bod e'n gais. Well cytuno efo'r dyfarnwr. Yeah, I'm City. Felly, dim ond 2 funud ar ôl yn y gêm yma i'r Quins. Geisio taro nôl, ond mae'r Bale wedi tasgu ymlaen. O, mae'n gico yn erbyn Pontypridd am gam sefyll. Spriggs yn y safle anghywir. Mam bach. Mae'r gêm yma yn wefreiddiol heno ar ôl hanner cynta. Siomedig mae'r ail hanner wedi bod yn arbennig gyda'r ddau dîm yn brwydro. Wel, rwystredigaeth llwyd fan hyn. Ddim falle yn cydnabod yr ffaith bod Bale wedi dod oddi ei chwaer o'r hunan. Ac ar ôl, moment enfawr un ochr o'r cae. Mae'r Quins angen cais ac angen y pwyntiau ychwanegol. 7 pwynt i ennill y gêm, fyse cais ddim yn ddigon. A mae Quins yn gwthio. Mae Booth yng nghefn y Sgarmes. Mae'r dyfarnwr yn hapus gyda y Sgarmes ac y ffordd mae Ponty wedi dymchwel honne. A waw! Mae Ponty wrth ei bodd gyda y ffordd maen nhw wedi sboilio y parti yma yng Nghaerfyrddin heddiw. Waw! Am ddiweddglo i'r gêm. Ie, siom enfawr hwnna. Oedd y Sgarmes symudol yna mor trefnus nes falle y modfeddi ola yna. Falle, ti'n meddwl beth, os oedd y mewnwr gyda bach fwy o profiad, bydde fe wedi cael y bel allan fyna. Let's go! Come on now, we are square. Hit him! Hit him! Felly, Yes, Joe. Here we go. Here we go. Pontypridd. Mae'r cloc yn goch. Un tasg ar ôl i'r blaenwyr. Ac un tasg ar ôl sydd i'r tîm. Mae'r Bale angen mynd allan. 8-3 yn yr hanner cynta. Mae'r ail hanner wedi bod yn wych gan y ddau dîm, o bosib y Quins yn anffodus. Ond mae angen hyrddiad enfawr gan y tîm cartref yn fan hyn. Crouch. Yeah. Bind. Mae angen set ychydig o hoi. O, mae'r Bale allan. Pontypridd yn curo. Mae'r dorf ar yr ochr agosaf yma yn mynd yn wyllt. A mae Pontypridd gyda'i ail buddigoliaeth y tymor yma wedi cael dechrau'r tymor caled yn colli Gaerdydd, colli Aberafon yr wythnos dwytha, ac ar ôl gêm hynod gystadleuol yn yr ail hanner yma, y Quins ar y blaen am amser hir 15 i 14, ond y cais pwysig yna gan Ponty. Dale Stuckey, seren y gêm am gêm gafodd o yn croesi yn yr hanner cyntaf. Am y cais cyntaf, yr ail gais hefyd yn dod gan Ponty reit ar diwedd y gêm. Matualu, mae'n edrych yn siomedig, paid â bod yn siomedig. Da chi newydd guro Cwins Caerfyrddin, o bosib yn edrych yn ôl ar y moment o ddryswch ganddo fo yn gynt yn y gêm, ond mae Pontypridd wedi dod i ffwrdd a wedi gorffen y gêm yn fuddigol, 21 pwynt i 15. A maen nhw wedi cael noson chydig yn rhyfedd i ddeud y lleia. Y ddau dîm yn fler, yn slac, ac o bosib yn ddidrefn yn yr hanner cynta. A wedi deud hynny, yn yr ail hanner, oedd hi lot gwell. Ac yn y diwedd, Pontypridd sy'n curo 21 pwynt i 15. Ie, buddigoliaeth pwysig i Pontypridd sy'n atgyfodi edrych nhw am y tymor. A fel hyn, mae'r tabl yn edrych ar ôl y canlyniad yna'r buddigoliaeth i Ponty. Maen nhw'n codi i'r 7fed safle
o'r nawfed y safle'r Quins. Fe chi'n gweld yn parhau i fod yn y degfed safle. Ia, gweddill y gemau i ddod wrth gwrs Aberafan ser y brig hefo 25 pwynt, tra bod Pen y Bont ar y gwylod. Mae nhw y gem mowr erbyn Cas Newydd i ddod y penwythnos yma. Gwrthod y gemau sydd i ddod dros y penwythnos hefyd. Ia, dyn ni Aberafan yn erbyn Merthyr yn gem enfawr. Pen y Bont yn erbyn Glynebwy. Llan yn ddyfru yn croesawu rygbi Gogledd Cymru. Cas Newydd yn teithio Abertawe. A Caerdydd yn herio a Llanelli. Ia, ac di cyrraedd y studio fan hyn, mae Dale Stuckey. Dale, many congratulations on that one. You've also been awarded the Man of the Match award. Kind of, how was it feel to snatch victory so late on? Oh, it's a good feeling, you know, after last couple of weeks. Game's been the same, always hard. So we stay in there for like 40-50 minutes. It seemed to slip at the end, but the boys dug in well here. Yeah, how tough has it been over the last few weeks, kind of not notching those victories? Yeah, really tough, you know. Boys been working hard in training. We're going into games, and like we've been saying, stick in there for 60 minutes where we do win, but the last 20 seems to slip away, and we've dug it out tonight. Yeah, you managed to score again. You always come up with some big scores for the team as well. You could talk us through this one if you want to. Yeah, you know, we've been doing the last through the week, so we knew there was space in behind, but we were calling the whole game, to be honest, but yeah, it came through in the first half here, and we managed to dot it down the corner. Yeah, Lloyd here said you were in acres of space all game, but a kick as well, on a tee for you. Yeah, awesome kick. He's seen me a couple of times, but he didn't feel confident just to put it there, but he managed to get out of the way and it popped up for me nice. Any doubts with that last try? Were you close enough to see it? Oh, I was too far, I was over here, but no doubts. Yeah, you're going to celebrate tonight, I can imagine, or this weekend. Yeah. Dale, thank you so much, and many congratulations on the Man of the Match award as well. Cheers. Da iawn, diolch yn fawr iawn. Cheers, mate. Thank you very much, diolch. Reit, Tom Curry dod i fewn. Sydd wyt ti, Tom? Mae hwnna'n un anodd i Gymru, dwi'n tybio ar ôl chi fod ar y blaen mor hir yn yr ail gyfnod na. Yri, ie, colli gêm yn hwyr fel na wasar yn galed. Pob clod i Pontypridd, twod. Waron nhw gêm cyfa na, carwn nhw dod, felly bach o disgybleth i garon ni lawr ar y diwedd, ond na, dim i cymryd dim byd wrth o Ponty fyna, o'n nhw'n dda iawn. Ie, ta beth ddigwydd yn y sgrym, so i ofyn, achos ar decad ych chi oedd yn rheoli y sgrym a cael y penderfyniadau, a mynd i nesa, oeddech chi'n colli nhw, beth oedd dyfarnwr yn dweud? Ie, fi'n credu mae sgrym os ar rhywbeth galed i dyfarnu a wedi os ti'n captain, ti'n teimlo fel bod y meddiant ati a ti'n mynd mlaen, ond mae reff yn gweld waniaeth ongl yn mynd mewn, so ie, o'n i teimlo fel o'n i ar y trad flaen, falle o'n i bach rhy cyn yn mynd bach yn gynnar, ond na, y ref sy'n dyfarnu, ie. Ie, a'r penderfyniad ola, y sgarmau symudol na, ddim cweith mynd eich ffordd chi, cael y cic os fi fynd yn dani. Pa mor siomedig oedd hwn yn fan hyn? Ie, yn edrych wrth o fe o man hyn, mae'n galed, o'n i wedi cael ei hosbi lot o amser yn mynd mewn, newid bain, os ti'n edrych fyna, mae'n edrych fel bod boes yn nofio lan yr ochr fyna. Mae'n hawdd edrych arno fe nawr, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg yn hindsight, ond ie, sy'n pwynt rili edrych arno fe nawr, yr efft i ni'r penderfyniad na, ond ie, na fe. Ti'n teimlo bod gaethoch chi falle i denu mewn i falle brwydr wahanol, achos dechrau'r gêm, tacteg oedd falle i taflu'r bel o gwmpas, ond dechrau'r gêm, o'ch chi'n cico yn fwy na falle ware. Ie, falle, fi'n credu bwriad ni o trio ware gêm cloi, tempo ni siarad amdano fe hanner amser i trio codi tempo, ni'n meddwl nathon ni fe bwyti'r 10 munud cynta, ond ie, fi'n credu slodd Ponty pethau lawr, a falle o'n i wedi cael ei signo mewn i fel o'n nhw moyn ware tan bach, ond na, fel o'n i dweud, Simon cymryd dim byd wrth o Ponty, o'n nhw wedi ware all the way trwyddo a ymladd all the way tan y diwedd, so pob clod i nhw. Diolch ti, Tom, a da iawn am yr ymdrech heddi yma, doedd ddim i fod ar y noson. Diolch fawr, diolch yn cawodydd. Diolch. Cyn i ddech boys, ar y cais enillodd y gêm, fel mae Gareth Wise yn cymryd fewn, enillodd y gêm i Ponty. Beth ydych chi feddwl o'n oedd hi'n gais a fydd Gareth yn munud, achos dwi'n amlwg oedd y dyfarnwr yn cael look agos yn fan hyn? Ie, ti'n mwyn beth, dechrau fan hyn,
o'r cic, so yn anffodus falle i'r cefnwr wneud y penderfynu yn anghywir. Ond mae'r sgan mesu symudol Pontypridd wedi bod mor nerthol, mor gysadleuol trwy gydol y gêm, ac yn rhoi'r cyfle yma iddyn nhw. Wrth gwrs mae'r dyfarnwr wedi gweud bod y cais yn un ddilys, bydd Gareth yn gweud yr un peth siwr o fod. Ond oedd falle i fi, oedd jyst yn edrych ar reola, falle oedd just tu ôl, falle back foot na. Ymdrech chwych ddwch, chi'n gweld mae calon dar chwaraewyr y Pontypridd ar diwedd y gêm i'n cael egni i wneud sganwyr symud o mor pwerus. A pobl boys fel Nico Matawalu yn ymuno ar sganwyr symud o la a cario fyna, a bron sgorio fyna. Mae'n dangos sut mae'r boys eisiau chwarae i'r clwb a eisiau chwarae tan yn munud o la. Dim yn siŵr am eithaf gellw sy'n actually bod mewn sganwyr symudol reit yn y ffrynt. Gareth Wyatt, prif hyfforddwr Pontypridd, llawn gwerchiadau, un gêm fel prif hyfforddwr, un buddigoliaeth. I'n mynd drwg, yndi? Just bles iawn, just dod lawr fan hyn nos iau, byth yn hawdd, oedd yn just bwysig bod ni'n cael buddigoliaeth heno, dim offset, oedd yn neis gweld beth oedd yn golygu'r boys ar y diwedd y gêm hefyd. Beth chdi feddwl ar y pryd pan math y bel na ar y linell, dim gwybod beth chdi weld yn y top yna, oedd un gais, oeddech chdi'n meddwl bod ti'n sicr? Well, nath text o trwy, definitely try, so ni'n cymryd na, so... So yr unofficial TMO yn gywir, oedd? Ie. Felly fe blesio chdi am y perfformiad hyn yma? Just a lot o boys ifanc mewn rhywun fel Mitch Bernard yn rhaid reng dod mewn gêm gyntra fel hyn, a mae just yn rhoi body on the line stuff, just shift yn dod lawr fan hyn, a dyna'r fath o nos oedd e, ni byth yn mynd i gweld lot o rygbi agored ni eisiau gweld, oedd just matter o cyn y gêm, yn ardaloedd iawn, a i bod yn deg i'r Quins, nhw wnaeth reoli'r ail hanner, dweud i wir, yn yr adeg yna. Ond just cymeriad gwych a just bles iawn. Just lwcus bod gwallwyd fi yn barod. Felly, faint o ddatblygu sydd iawn? Dwi'n gwybod mae ddyddiau cynnar i ti, mae'n gwestiwn anodd illa. Faint o ddatblygu sgyn y tîm, yr chwaraewyr sgyn ti? Lle ti'n ddinelu amdano efo'r tîm yma? Cliché, just cymryd pob gêm ar y tro. Ond ni'n gwybod blin ni, a bydd y goleith heno, mynd i helpu ni nawr dros yr wythnosau nesaf, i dechrau adeiladu. Tîm o fforddi sydd yma yn gwybod yr un peth. Ni'n gyd yn anelu at yr un peth, a jyst bwysig bod ni'n cadw gweithio lot o pethau yn rhoi'n iawn, ond mae ddim yn mynd i digwydd dros nos chwaith. Na, di ddim. Diolch Gareth, ni'n gweld y tîm yn dathlu yma na. Joiwch heno yma a joiwch y penwythnos. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch Gareth. Felly Pontypridd am ddi hi a Gareth Wyatt yn amlwg yn bles iawn. Gyrwch chi weld beth sy'n ymlaen ar yr Indigo Prem dros y penwythnos. Digon i ddod. Merthyr yn erbyn Quins ar y 7fed o'r 20 o'r Hydref. Mae rhywbeth efnos fydd y gêm nesaf ar nos Iau dan y lliforiadau yr Indigo Prem, ac yna Llan ymddyfru yn croesawu yn teithio i Lanelli yn gêm fawr Sir Gar wrth gwrs. Ac dyn ni digon o chwaraeon hefyd i ddod. Dim os pa siap ydy'r bel ydych chi'n hoffi sgorio. Aberystwyth, Hwlffordd, ac yna y rygbi Ulster yn erbyn Scarlett. Mae hwnna'n gêm enfawr ydy i Scarlett. Cymru a Merched y Zeland newydd. Ac fydd y rygbi pawb yn ôl wythnos nesaf. Coleg Gwent yn mynd coleg Sir Gar. Sir Gar yn ddigiro'r unig dîm sy'n ddigiro yn y gyngrair yna ar hyn o bryd. Felly, boys, Lois, gennych chi efo chdi, crynhoi'r gêm o'i fyny fi, fydd Pontypridd wrth i boddau, dwi'n siŵr, ond be nes di o'i perfformiad nhw a pa mor bell nhw'n gallu mynd erbyn hyn? Fel o'n i'n rhag fynegu yn dechrau'r gêm, o'n i'n dweud oedd e'n mynd i bod yn gêm agos iawn, a oedd e'n really agos. Fi'n meddwl yn hanner gyntaf, trwy gydol y gêm, actually, oedd lot o gamgymeriadau, dau tîm yn stryglo falle i adeiladu unrhyw momentum. Daeth Quins mas ail hanner fel tîm gwahanol, pen nhw lan. Sgorio 2 cais o dim strwythyr, lle mae'r pêl di mynd yn rydd a yn sydyn maen nhw dan y pist. Felly mae wedi bod yn un rili anodd un anodd i gwylio, un anodd i'r prif hyfforddwyr yn bendant, ond wrth gwrs mae Pontypridd angen cymryd y pethau da o'r gêm a'r buddigoliaeth. Pres yn y meter bron yn rhedeg allan eitha gyda'r gair ola heddi. Fydd Quins y teimlo bod nhw wedi talu ti ffwrdd hefyd, dwi'n siŵr.
Yn sicr, yn sy'n sôn yn gynharach, wrth gwrs, bod falle wnaethon nhw'n cael ei ddenu mewn i ware gêm hollol wahanol, ond nhw'n bwriadu ware. Pob clod, mae'n ei camol Pontypridd, falle'r profiad sydd gyda nhw, a falle y chwaraewydd oedd gyda nhw. Wedodd Gareth Wed cyn y gêm, oedd e moyn yr ysgallwyr nhw bod yn mor weithgar, bod yn achosi problemau dros y car, a dyna beth welon ni, Stucky wrth gwrs yn un o'r chwaraewyr ni, yn dangos pob tro oedd y bel yn ei ddwylo, oedd yn bygwrth, neu oedd yn rhoi y cic y tu ôl ac yn rhoi pwysau nôl ar Quins. Felly bydd y Quins yn siomedig, ond ar yr un pryd, mae rai chi camol Pontypridd, a maen nhw yn heiddiannol. Ie, diolch yn fawr bois, camol chi hefyd am eich gwaith cael chi heno. Diolch am y cwmni. Ond da ni am heno, am nosiau yn yr Indigo Prem. Pontypridd yn cipio hi o'r tân yn hwyrol. Ei Nghaerfyrddin reoli'r ail hanner. Y sgôr terfynol oedd Quins 15, Pontypridd 21. Llongyfarchiadau i Ponty, a di siŵr fy nhw'n dathlu ar y bus adra. Nos da chi.